кецаш ду, хӀетта ойхьаза цхьа хӀума хила а мега цигахь цара. Да, да, завуалировать деш хан, хаза ма хетара Кулиевс, да, десницей совокупиться бохуш, оцкопиться, да, бохуш, цхьа тамашийна дешнаш хи сан, цо. Отроки. Йолу перси, оцу хенахь уллехь хилла йолу перси, даже царна медицинех дерг, биологех дерг, дуккха а хӀумаш хууш хилла царна. Даже сан хууш дерг хууш ца хилла уьш. Царна хууш дерг хӀора ма дара, Ӏумар бин Хаттаб дӀакхоччехь, сразу Сталин, сан библиотека, церан литература, церан ша истори ягош хилла, придуркаш. ТӀаккха юха, уьш ягина болчу юкъара цхьа нах хьалаайвеш язъян хууш берш, цаьрга шайн гӀурт базбе бохуш, и нах хьийзабина, шайна-м кхаъ язъян еша ма ца хаьа. Это, Бухари хьалаца, цхьа Ӏарбо вац, цара кхета. Элпаш церан ду, алфавит, язык, правила церан, язык шайн, наречие хилла церан, а вот персидское письмо. Коран, да, да, Коран, слово даже не арабское. Какое, а вот здесь название, просто цун название ма яц арабское. Сирийский дош ду, вообще Ӏарбочун Коран боху. Ду, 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 ду. А с Богом не сам язык, хотя персидский дукха дешнаш ду цигахь хьаийдина. И письменность цаьргара хьаэцна ю. Если цигахь мел перевод галъяьлла хилча а дац, что женская и мужская жидкость соревнуются, али, да, это вообще полный бред. Пахлеви вуьйцу а самый древний письменность церан, Персехь хилла йолу. Пахлеви ю кхин цӀена. Библии, Тора на ассирийском языке деш ма ду иза. Мухьаммадо. Цундела ассирийский дешнаш ду ши юкъа. Дуьйцуш, цхьа Ӏарбо вара, короче, это история. Шериф Джабир аьлча, гур ду шуна YouTube чохь. Цуьнан видео, да. Гина тхуна, чувоьллина Шериф. Арамейский мотт бу моьтту хьуна со, ассирийский ца олу цунах, для справки. Ну, международный мотт хилла кхин тахана, гӀазкхийн мотт санна, СНГ. КӀентий, цхьа чӀогӀа герой ву бохуш, вуьйцуш вига хир. ХӀун варий, юха Шериф Джабир чу ца ваьллина, хӀинца керла видео яра цо чу кхаьчна. Бисмилла. Сан хьан аьтту белахь, я муххале иза, а? Перевод яц цуьнан. Цуьнан Ӏарбо мотт бен ма ца хаьа цунна. И шен Ӏарбо маттахь ю-кх цуьнан. Дика хан ю цуьнан перевод чу гӀолла. Субтитраш хуьлу на английском шен. Ингалс мотт хуучо хьажар ву. Хьо. Собар деш, если закончили говорить. Цхьа крутой последователь ву, къаьхьа де дина, ша верг чӀогӀа отважный ву бохуш, вуьйцуш волу кхара. Халифин, Пхьарматин дукха хуур ду об этом. Но один вопрос. ХӀара кто-то идёт в туалет, цунна тӀаьхьаваьллий, кто-то идёт в туалет, цунна тӀаьхьаваьллий, йоккхаза камни поднести диний, йоккхазахь, цунна, и хӀу яра, и площадка тӀетуха езий бохуш, хӀун бала бу хьан, вот шен гӀуллакхана воьдуш волу. Кхин догӀма дац хьан царна тӀаьхьа а ваьлла, мича, кто куда пошёл, в чём он одет, кому подтереться, их, как его, превозносят военачальник, главный приближённый. Ой, вот, шайн туалет чу безаш болу нах бита, тӀом беш, планировать еш, стратеги еш, Ӏийвеш вац хьо. Самбал бац, кто куда в туалет пошёл. Бита, в туалет эхна. А, иза, ма бит дера, буьйсанна да, зударий ца битина цара-м шайн гӀуллакхе боьлхуш болу. И Мухьаммад аьрра а ваьлла, вуьйцучу хенахь, цунна тӀаьхьа ца вахана, велахь вацахь, шен гӀуллакхе воьдуш ма вара, я Абу Хурайра вара. Табиб бан вуьйцуш ваханара аьлла. Гена ца валийта. Нохчо, кхин гена ца валийта, ларвеш хила гӀо, Ӏаш доцург кхин да. Оццул тӀаьхьа а ваьлла, лелаш хилча, кто куда пошла, кто куда пошёл, в туалет по своим делам. Макс, нохчо, со, юра, Маша, со хӀун ет, ха? Да, урамехь, миччанахь вахо, сан нехан чу вахана хаьа аьлла, иштта ларвеш хила ду кхин, бля, со хаьа. Какая связь между отсутствием туалета и длинными халатами? 100% прикрытие ю кхин, теша баьхна, цу хьайн болх беш волуш, хьайн просто хи аш сан зовла вистхуьлуш. О, шу я, ша суьйздикра, хьан жима хьалайла кеп хӀотталуш, дуй? Иза-м цхьа маньяк. Вон нах бу сан шу, бусалба нах ца безаш. Иза-м, ажа, чо, очень хороший, брат, вопрос задал. Боьрша дагам, хуза, вазар вийца, и зударий бац, царна и хиджаб ши, уьш до того, пока хӀу духа дукх цига хьоштахш я, миччана расар гӀуллакхилча. Короче, цхьа вариант тема еза цунна. БӀаьргаш бан цунна, гуш хӀума яц, миччана охьахиъча, хьенан ю ца, шай пока хӀу дӀалелла. ХӀара къамел дӀахазахь, и бусалба апологеташ, Умар бин Хаттаб придумал анонимность аьлла, цхьа видео йоккхур ю хьуна. Это да, ладно. Я не договорил. И такой человек, хӀара цхьацца блогерш бу дӀахевшина. ХӀокхо хелха а ма вала, западло ду, зурма а ма лакха, картина ма язде, хӀара а ма де, хӀара а ма де. А, смотри, он берёт, то есть он последователь этого человека, который в туалет идёт, он за ним бежит, хӀокхо хӀун дини, вокхо хӀун дини боху, рассказывает нам это, а с другой стороны он говорит вам танцевать стыдно, хелваьлларг йоӀ санна юй бохуш. ХӀокхара одно с другим смешиваются, боккха палха юха суна. Хьан хӀун гӀуллакх ду? ДӀавоьдуш ву шен, в туалет дагавоьдуш ву, если хьан хӀун гӀуллакх ду цунна тӀаьхьа а ваьлла, цо хӀун леладо хьажа? Спецслужбаш ю-кх, Макс, спецслужбаш ю-кх, Макс. За всем следили. Пусть они немцам скажут, предложат отказаться от Баха, Моцарта, от Вагнера, великим художникам от их картин, чтобы эти народы не гордились своим, ну, культурным наследием. Пусть расскажут им, как это плохо. Форум ю хадисы про туалет аьлла чу яздича, цхьа иттех стаг ву оцу чохь къийсалуш, оцу хьаштагӀа чу воьдуш хӀун деша деза, оцу чуьра араволуш хӀун деша деза, хӀокху на несколько страниц. Представить де, шу къуьйсуш Ӏаш бу къанбелла нах. Дукха мегаш доций хаьа хьуна цу чохь. Цунна хьадис ду. Бара, а? Маса минот ю цига билгалъяьккхина? Ну, дуьненахь мел долу исламский учёный 30 минут максимум аьлла оцу тӀехь. Заключить дина иза Ӏаш бу хӀинца. 30 минут элира. 30 минут, деха, вадила хуьлу ма ву. Ну, цу хенахь кхин дукха Ӏаш хилла хир бу, цхьана хӀуманна дан ма дуй. Цу хенахь телефонаш ма ца хилла, хӀун деш Ӏаш хилла шу цу хенахь чохь? 30 минут муха эгар еш хилла цара? Сабар де. Хеза, Ӏумар Хаттаб дӀаваххалц Ӏаш хилла хир бу. НеӀарий. И миноташ муха эгар еш хилла цара? Ас ала, аса. 60 тӀулг буй, иштта лаьтта охьакхуьуш, раз, два, бо, 60 секунд. А, иштта охьакхуьуш секундаш хилла. Да, и 60 тӀулг хӀора багара массо а бу цу тӀе цхьаъ йисту боккхуш, нечётный беш цунах долуш, и сразу гӀуллакх аьлча. Иштта хьалха тӀулгаш доху. Да, вот, это нормально. Ну, дика сахьт дуй. И массо а тӀулг тӀера дукха дуй, да. Не, шайн дийца цхьаъ далахь, я имею в виду, на связь с высшим разумом вышел, и у него спросил, как в туалет ходить. Якхар ша вол герой, ша вол то, что хӀара ву вахиан, хӀара чмошник. Хела ма вали, хӀара ма де, важа ма де бохуш, нохча Ӏамош ву хӀара. Козел юй. А то, что на связь вышел ты с высшим разумом, ты кроме туалета о чём-нибудь можешь его спросить? Что будет, как дальше развиваться? Нохча Ӏамершан бац, нохчий букъ Ӏама герш бохуш, аьлла. Уьш бац, шайн язйина, шайн маттахь даийтина ду, шайн дин ду, шайн сагиг даийтина ду, шайн долу адамиг даийтина ду бохуш, хьадуьйцуш ду. ГӀой ду-кх цу метте, лаахь, ца лаахь, хьадийцахьара аша бохуш. Дур де лелаш. И дьяволов мужского и женского пола аьлла ду хадисехь билгалдаьккхина. И дьявол шен, и мужской, женский пол хӀун дан оьшуш ю теша цара, вай санна размножаться деш бу теша уьш? Ну, бац, хьай конкретно грудиш йолуш. И ду, он всегда 72 гури ю или 73, гури сколько ца боху, ваша собар дела. Дьяволов аьлла ду цигахь яздина. Дьяволов мужского и женского пола аьлла. Макс, дьяволш лаьцна ма хаьий хьуна, Макс? Дьявол цхьаъ бен вуй? Хадисехь, прибегаю, о Аллах, прибегаю к тебе, это, к твоей защите от дьяволов мужского и женского пола, аьлла ду-кх яздина. Хадис достоверный ду. ХӀинца дьявол женского рода, цуьнга муха отношение бусалбанна? Вообще, ну, дьявол, мужской, женский пол, куда входит? То, что женского рода зуда наравне с собакой луш ю в исламе. Дьявол хилча, цу тӀе зуда хилча, цу муха отношение? Какое отношение? Безбородый хаза волуш. Два рога у него, ничего страшного, иштта может на тебя повлиять, а сыграет у тебя, не дай бог, что-нибудь. И дуа говорится. Нельзя смотреть на красивого молодого дьявола с вожделением, если нет торговых дел с ним. Тесла, торговую связь хо шадерг разрешить дина ду, торговую связь ца хилча. Да. Бабло всем надо, короче. Бесплатно ничего. Предводитель бариг ма хала ду, караванаш цхьа гӀуле лелаш, цо лелинарг дӀалело бакъо, цхьа жин мел ма еза, важа ма хала иштта аьлла лелаш. Пятую часть добычи ему зачем-то нужно Аллаху. Цу деш хила тӀехь цу халифас, пятая часть добычи. 20% каждый трофейш тӀера иштта хьоькхуш, 20 Аллаху, 20 мне, 20 вам бохуш, дӀасакхуссуш. 20 Козлевичу, да, Козлевичу. Да, да. И дашо хӀинца кубок калиенца, Аллах, даму йолчу. Албуракъ та, цига связи вал, оғанча, дӀакховдор ю. Хьала маьждигехь и Перевод был у него. Маьждигехь и пайхамар вуьйцучу хенахь. Цул миска дам дӀадац ма хир со цу хенахь. Оказывается, шен нормально дӀалелаш хила, и ахча дош, зударий бош. Чувак был Не, богатый. Цхьа налоговый хӀума ма яц. Как ты будешь отправлять, да, мис бу, как ты будешь ему перечислять? Вот. Я вот налоги плачу, каждый из нас налоги платит. Как ты Аллаху на небеса отправишь какую-то копейку? И дукха доккху, важа, и Иза а ца кхеташ болу нах мел тупой бу, вы хотя бы откройте глаза, мозг включите свой, прежде чем накидываться, когда вам поясняют простые вещи. Макс, тахана нохчий, гӀалгӀай, Кавказехь бу бусалба нах тахана Аллахьан дан дӀайохьуьйтуш бу, просто Ӏарбаша шаьш дӀакховдор ю олу, хӀун деш бу? Тахана вайн гина уьш высоткаш йина, гӀаккха артисташ балош, гей-клубаш, гей-парадаш, хайлу йина шаьш-шаьш. Оказывается, уьш ца доӀуш хилла Аллахьага дӀакховдийна шаьш болуш. Бангладешехь гӀо яккха езий, о, Палестин free, о, Палестин шо дезий, о, Сирия дуьненан бусалба нах бу бойуш, у. Но, оккха болото бохкан латтош, нохчий гуш бац. Европехь шайна чу са деъча, шен къоман гӀо дан дезаш меттанаш Европехь Ӏарбойн культура яц, шен культурный цхьаъ центр йоцуш, цхьаъ нохчий вовшахкхетийна меттиг йоцуш, за полвека, оккха бийшан Ӏахкан, хӀорш Ӏарбоша реклама еш бу Ӏарбойн идеологин. Представь, да, бесплатно, церан хьалхара царна лаца а йоьдуш, царна хьалхара нах бойуш, учительский квартош бохуш, придуркаш лелаш нохчий бу. Шех шадерг охьакхоьссина. Это шен дайшна, шу дайш голубой шо дӀайолла бу бохуш йолу идеологи защищать еш. Это шайн ден хӀун яздинг хьалаца аьлла йолу, хӀара педофил защищать еш. Это полностью хьан шичин мара эккхар, хӀун яздинг, хьан буьйа Ӏадат ду боху, хӀара уже гуш ма йи вайн къотӀойн хӀумаш. Это нохчийн мотт буй, цара бидӀа жо, суьйле яц, къоман юкъа яьржина. Шен дайшна хӀуъ аьлча мегаш. Иштта, короче, хьо тӀе хьада и кхаьрта. Но хӀинца тахана хӀара гичи, хӀара хи саьнгина боху хӀинца со а ве везаш ву хӀара иштта гина волу, кхинаш бай а безаш бу. ЖӀаьлеш санна тӀекхаьчча-кхаьчча, гасить дан деза бохуш, хьаста цхьа петух яра, ша Европе хӀара хӀун деш вац. Это, вообще, хьо деш лелаш Европе. Хьо, кефирш бой Европе. Я кефирш те зударий хьабаьхна дӀанисвар бу олу, ахьа чохь долу, маситтаза гайтина шуна, шу зударий карабахь хьуна аьлла. Дика ду, тхуна дӀайолу хӀумаш хуьлуьйту вай. Я тхо зударий цӀернаш, тхо сунтхош шайна хӀун дийр ду ца хаьа шуна. Вообще шу петухи, шу нохчий ма яц, шу цхьаллиг цхьаъ. Зударий сий тӀе кхийчерг цхьаъ нохчий яц. КъотӀалгӀайн суьйли, бидӀа жо суьйли ю, кхетий? ХӀара шу пайхамар лелла, нехан зударий тӀекхийча. ХӀара шу асхьабаш лелла, нехан зударий насиловать беш. Кхетий? Насильникаш, маньякаш, ублюдкаш, святой нах бен лелаш, шу придуркаш ю. Кхетий? Шуьга ца олаг вац стаг. Кхетий? Аса-м ала ца боху, суна ца хета боху, аса и ала шуьга хӀара хиъначул тӀаьхьа шуьга ца олу шуьга стаг ца хета суна. Кхетий? Нохчий хӀете-вете вац, и стаг а вац, и ур-атталла. ХӀара защищать, ахьа муха до нохчий волуш? Хьан цхьа а бакъо ма яц, ты не имеешь морального права хӀуманна тӀехӀотта. Это хьо полный ублюдок ма хетий, тӀаккха дуьнен тӀехь любой къоман, хьажа нохчичун хӀуллуш нер, хӀара хӀу защищать деш лелаш, хьажа дебил ша ма яра вай. ХӀокхеран дайш муьлш бара, хӀокхара хӀу хилла хьовсий ша. Суна иштта гуш ду-кх. Аса-м дийр дац и защищать, Дела вазвар дийр дац. Халиф, Халиф, сабар делахь, извини, что прервал, пока не забыл. Давно у меня это предложение было. Кто здесь бай безий, хӀара дан дезий, преследовать бан безий бохуш болу нах буй, уьш фиксировать беш, в международный розыск. Демократаш хилла царах, демократаш, феминисташ, пидорасташ, ша беш хилла юьстахбовлий-кх шуна, цкъа шаьш дийцина дац, бу правозащитникаш, адвокаташ. Хьо дуьнен мел йолу кефирский, названеш техкина шуна. Оха-м ца аьлла, оха-м ца боху. Ца боху, пока ницкъ бац. Тахана кефираш дӀабошар ма буй къамелаш яхь. ГӀазкхийн конституци кӀелахь Ӏаш йолу цӀа и цӀеранаш и иштта язйи шу ца яхка яхьар яций. Ва собар де, шишан тӀе хьалмон гӀатта. Это аьлча даха новкъа доху. Ца я, хьо тӀера хача яьккхина лаьтташ волу ахьа муха дой къамел? Хьо веб чу мохь бетташ, цхьа ма вац, вай цӀа со цӀахь болчаьрга хӀума ала дийций, ма ца боху, хаа ма чохь бохкуш гунахь. Ну, цӀера связи яьлла, хьо чохь къамел дар, эхь хета ма дезий. Это, шен далахь ала, ша реза воцург хьала конкретно, хӀокхунна реза вац ша, цунна обосновать де ду-кх. Это, ша дуьхьал обосновать деш ду-кх хьо чохь. Но ша шега хаттар хӀунда задойца? Ша кхеташ воцуш волу, ши дин дойзаг сен ца вокху чу? И дин дойзачаьрга хӀунда ца олу шу? Аса-м хьийзбина сайн мел войзаг. Оцу дист сен, со вистхуьлуш воцучун хьийзбина, хаза чу ва дистхуьлуш, хӀун деш а лергаш тӀехь. Шай ца баьлча санна, шу хӀун лелий бохуш. Ма мича а цаьрца тхоьга дист а ма хила боху. Ва хьан боху шуьга дист ма, и хӀун къамел дист ма хила боху. Ва дин дойшу чу веана, дай хьажа хӀара дац, цара ду аьлла ца дезаш чу чохь. Делахь цаьрга ладегӀа, цаьрга вистхилар, хӀунда аьлла дин чуьра аравалар санна лоруш ду боху бохуш. Вай собар де, дин чуьра ара муха волу, дин защитить дан вистхилар, аша хӀун юьйцу? Короче, полностью, со уже ас сайгара, уже со заблокировать, нахе, да, бохуш. ТӀаьхьа хьоьгара вообще шайн хьан ма яийта боху бохуш. Со уже всё, хаттар дан йиш йоцуш, полный блокехь ву со. Египетехь беш хьийзабина ас, тӀехь беш хьийзабина, арахь беш хьийзабина ас, хӀун ду аьлла вай? Хьан иштта, короче, дуьне жуьгташна цхьа болх беш бу боху, и жуьгташ специально вайна юкъахь. Вай собар де, жуьгти хӀун дан буьйцу аша, нохчийн мотт буьйцу, нохчий буьйцу. Хьан веана чохь хӀара хьадис ду я дац, хӀара аят ду я дац. Айса тӀаьхьа кхин дохам ца делахь. Хьажа веза, бахьара хӀун биг бу ша беган. И аяташ, и хьадисаш де, цхьана шарахь вижина вац, вообще наб ца хеташ, да? Это коьрта чохь ша чхьаьриг метта, хӀара муха ду боху. И уьш дӀакхуьйгӀайтуш, схьакхуьйгӀайтуш, хӀара дуй. Тхо юртмоллиг, тхо вешига хаттар дӀатарна суна. Шайн тӀа группа ю церан, короче, чохь болуш. Ас боху, хӀара юртмолла хилла ву, хӀинца дӀаваьккхина чисто суьйлах хӀоттина хӀинца. Вай, короче. Ас боху, хӀара хӀун ду хӀара? Ай, муха хуьлу иштта? Хаттар цуьнга боху ас, короче, тхо вешига. Аккуратно иштта хӀара хӀун ду боху, сов алахь ваьча. Запись хьаяйтан со. Вела а вела. Хьуна Аллахо деш совгӀат ду боху алахь цуьнга, нормально ду боху алахь боху. Ой, собар де, боху ас тхо вешига, короче. И хӀу нехан зуда карабаьхча, уьш дӀанисбар, и хӀу совгӀат ю. Суна нехан зуда нуьцкъала ца нисичи, суна цуьнга хӀу дийца деза, ма аса цуьнга гӀуллакх хилча боху. Нуьцкъала нехан зуда дӀа, и хӀу совгӀат, и хӀу дела ю шуна вайша? И хӀу къамел ду вообще боху. Короче, и забаре долуш санна дӀадерза, короче. Ва собар де, ши аша бо атта дӀадерзадо. Ва шайн зударий нисбайша цига, бусалба дин хьакхачийна, Нохчийчохь бусалба дин дац. Хьан яхкана вай дайша дуьхьал бо, Дербенте, долли поперёк, и нир дӀа ма еттитан цаьрга, хета? 40 штук асхьаб лаьтта хвеллина ма ю иза Дербенте. Хета, представь, царна тӀаьхьахӀиттина мел нах, вуьшшан доза, хьакхарчий санна царна ямичу санна, как обычно. Офицер нормально дӀавуллуш вуьш, ямичу хьоькхуш гуш ду, иза ма ю, вообще. Цунна цхьа а разница, просто кӀай Ӏаржий ши хьакха. Аморальный ублюдкаш, цхьа принципаш йоцуш, цхьа честь, совесть, ни хрена, цхьа терши вуш, просто Ӏаржий кӀай уху по климату, то. Это. Короче, цхьа забаре доккху, дӀадоккху кхаьрга. Не, чего ты? Вот ах, ты, аре, со чу, ладно, я же был, чё был, эй, да, я, ваш хьажа, да, гуш ма ду, я, чё ду. Ю, Египетехь деш, короче, соьца хьалакхиа ву-кх аса, лула, что, ю, связь, вай хьара, хӀун гӀурт бу, хьожуш ву, чё ду. ДӀавала кхераме ду, цаьрга ла ма дела, бохуш, опасно. Ва ас боху, собар де, опасно, уьш хуьлуьйту вай. Ва хьо ма вайца деш вай, чохь дац. ХӀа, уьш нийсанаш ду, вай тӀехь соьга нийсанаш, муьлханаш ду, ала, бо, Бухари, Сахьихь нийса дац, бо. ХӀа, ца, из контекст, вай собар де, вай ши, ас хӀинца дӀадоуьйту, хӀара контекст, юкъара вуй де, цхьа хӀума ди. Йо, уьш бийца дуьйладелла тхо, уьш, и нах бац, уьш. Ас царна тӀе дӀадала ду. Вай хьуна цара хӀун дина хьуна, царна полный тӀе дӀакхуьйсуш ма ву, ахь хӀун ду. Ва ас боху, собар де, ас дӀасаьнна ца кхуьйсу, вайх бераш цхьа хӀума ма дац, бу ца, полный идеологина дӀалуш вайна тӀе ду, на самом деле, хьайн ден хӀун аьлла хьалаца, голубой шал дӀайуьйла хӀума ши, бу зикар деш. Короче, тӀаьхьара соьца гам луш ву, ас боху, собар де, бац, хьуна со вайш ма ву, вуй бо ву. Ас цкъа цхьаьна дерг харц дагадуьйш хезна, ца хезна шен. Ахь цаьрца чӀогӀа гамо лаьцна. Вай собар де, гамо йита, боху, хӀара хӀун ду, боху, хӀара бусалба дин чохь ду я дац. Ну, гой, цу заманахь иштта условияш бу. Вай собар де, зама йита, вай дайша лелийнера хӀума. Ну, вай дайша ца лелийнехь, цигахь церан иштта лело деззи. Ва ас боху, хьуна царна тӀе хӀара хӀума оправдать дан гӀерташ ву ша дерг. Ва гой, са ату шайн диннаг дуьхьал Аллахо ала ма аьлли, хьайца хьабарче по. Вай собар де дика ду, Буданов вийначо дӀа а вахана, Будановн зуда я йоӀ насиловать ве еш яра боху я. Это са ма ду хеттарш, когда са ма хуьлу иш, кхин дӀа ма ву. Короче, пол, къамел, тохта дӀавала, короче, иш связи ма вала, короче, заблокировать, вукху представь, да, вай дика ду, хӀан со заблокировать, хӀокхунна хӀума нисделла, цӀенделла, да, нисделла. Это. Ва со валахь, со вари да валахь, соьца связи ваьлла, хӀара хӀума цӀандан ваьлла. Ас хӀара шадерг мерг аьлла тухур ду. Что суна тӀехула дӀадо хӀара? ХӀара къобалдеш валахь, суна оьшуш вац, и мила валахь, сан ваша валахь ца оьшу суна, сан да валахь ца оьшу суна, сан деда валахь ца оьшу суна, сан деваша валахь суна ца оьшу нах, хетий? ХӀара хӀуманна тӀехӀуттуш верг суна оьшу, он для меня никто из вас его никак. Хетий? Шен эцу хӀуманна чохь шен мара дӀаӀоттабала дӀагӀо, ну, со, короче, кхин цхьанна а соьгара цхьа дика гӀожа дац ма декъа. Хетий? Суна воца хьеса ду-кх. ХӀокхунна тӀе муха хӀутту хьо, собар де. Иштта положение ма ю кхузахь, шайн ца хезча санна лаьтта корта а бан, цӀога а таьӀна, лергаш а таьӀна, Ӏаш бу-кх, чу вахана, вист ца, цхьа боьрша ю, цхьа угрозаш хуьлуш. Собар де, пусар хан дӀаеш ма вац шу угрозаш, хьо вуьйр ву, суна тахана велча, кхана велча, хӀинца велча, тӀехула дӀаду суна хӀара шадерг. Кхузахь бакъо харцо ю юьйцург, хӀара хӀун ду вай боху вай, хӀара хӀун дела ву боху вай. Ша цхьа къаьмнаш кхолла а кхоьллина, юха цхьа къоман юкъа цхьа чоьш вайтина, цуьнга вода а воьдий, церан зударий лелабан а магадеш, церан имущество хьаяьккхина, церан берашах лайш дан а магадеш, хӀара хӀун ю, вообще йийца а ца йийца а боху ас. ХӀара хӀун дела ву аша бер кӀел Ӏуьттуш верг? Дела аьлча, хӀара АллахӀ вац хӀокхеран. ХӀара мила ву? Аша хӀун дуьйцу, Дела муха хуьлу иштта жестокий, къиза, аморальный, аша хӀун юьйцу? Вай ойла ма еза хӀокхара, серьёзно хӀума ма дуй аша втирать деш дерг дин къоман. Тхоьца тхо доьзалш, тхо гергара нах, тхо ненахой, дехой, сунтхой, короче, доттагӀой, тхо тхуна юкъахь хаза нехан санна долу питана ма ду аша динарг. ХӀокхунах теша цхьа дакъа дан ма дуй? ХӀета, хӀинца иза нахе оха а ца дуй, аша дӀадийциш цаьрга, маьждиг шу дӀахӀиттий, шайн цӀога а ца дойуш, и ма-дарра, и бусалба дин дӀадийциш, тӀаккха цара и къобалдой оха шуьга хӀума а ца боху шуна. Ну, шайна мастег цхьа хаза хӀумаш дуьйцуш, хӀун яздина, чӀогӀа къинхетаме хилла, соьга вийцинарг пайхамар мичахь ву боху ас. Сан 30 шо кхаччалц аша соьга вийцина пайхамар мича вахана? Аша соьга бийцина беза нах мича бахана? Кхетий, куда это всё делось? Мича бахана хӀара? Мича догӀу хӀара бусалба дин, хӀара цхьа хаза дин ма дара хӀара тхоьга дуьйцучунна? Вайн ша ма дара, дӀадийца, дӀа ма дала, уже хьакхаьчча вай, со мара дӀаӀоттабелла. ХӀара тӀекхуьуш йолу вай поколениена шу бала болуш ладогӀар ма дац цара, чу бой, меллаш аят, хьадис доьшур ду, кхетий? Аша доху баккхийнарш ма бу аша йоӀарш хӀиттош берш, бусалба бу шаьш мотташ лелаш ма бу уьш, на самом деле цхьа нохчи цӀа бусалба хилла я бусалба ву а ма вац, я хир а ма вац, хӀинцачул тӀаьхьа хӀетте-ветте. Вот а нахе, короче, ма хӀиттабе, нах шаьш дӀагӀой, маьждигехь Делахь шух лечкъадеш дара, дӀа ца дийцча ца долар, дезахь ца дезахь, хӀара ду кхара, хӀара бу кхара, ша болу бийда аьлла, дӀа алий, чохь ша ма дара. Хьалаца аьлла, дӀалаца аьлла, зударий бийца, денош дийца, церан аяташ ду аьлла, нана хьарам ю аьлла. ХӀета, дӀадийца, берашна развод муха еза АллахӀа аьлла, аьлла, денош ду, аят ду, хьадис дац, боккха. ХӀара гӀурт дӀабийцийша иза нохчийн къоме, гӀалгӀайн къоме, шайн цӀога а ца дойуш. Тхох гӀонаш а ца деш. Вот а хӀара ша ма дара къобал дайтиш шаьш нах хилахь хӀинца цу къоме. ХӀета шу, шаьш нах хилахь хӀара ша ма дара дӀа а дийций, аша къурд алийтиш иза къоме. Шу до того чу, и тӀехӀиттина, и мостагӀий болуш дийр дац кхарчу, аша уьш бойуш хилча дийр ма дац цара хӀара къобал, хӀара ма дара, бийд ма бу хӀара ма бара бийча. И иццахь хьакхоьччу кхо хӀинца. Ну, соьна тахана, соьца хӀара боьрша доцу хӀуманна тӀехула соьца гам луш верг вац, 2 копех мах ца хета суна цунна, сай и милла вала. ХӀета, хӀара хӀума шега ас дӀадийцинчул тӀаьхьа, хьажа-хьажа, деша а деш, и чу чохь долччехь, и къурд олуш вуй, ас пусар хам ца йоккху цунна. Пусар хам бац цунна. ХӀета, суна и хӀумма йоцург ю кхул тӀаьхьа. Иштта и мнение тӀехь со ца волуш ву-кх со. Сийна цӀера хӀара дерриг 8 миллиардо адам бусалба хилча, ас тӀелоцур долуш дин дац. Со цӀа бусалба хилла вац, дийнахь пхи ламаз маьждигехь а деш леллашехь, со бусалба ца хилла хаьа суна сайн дахарехь. ХӀунда аьлча ас и задним числом, со цу хенахь волчу иштта сайн гайтина, ас итт меттехь охьатесира дарий, суна ца хиънера ламаз Къуръан чохь доций ца, ас и ламаз вай кхоьллина Дела ву, бакъволу Дела ву, сан дог ваьлла гуш ву, и чохь полная инструкция, и муха дан деза, цхьа брошюркаш яра хьала ламаз. Иштта деза, иза тӀехь гайта а тӀехь го. Суна иштта чохь ду моьттуш, подсознание чохь. Сан жима волчу дуьйна и диса ду, 10 шо долчу хенахь дуьххьара иза ламаз дечу хенахь. А сайн дог ма эта, кхета. Ме дӀа аш, представь, целом Коране аят чохь дац вообще ламаз дош. Ва, хӀара хӀу ю, йийца а ца йийца а, хӀара хӀу священный книга ю. ДӀаеший шаьш священный книга, дӀаеший. ХӀара бидӀа шаьш къобал бан, хӀара ма бара къобал бо алий цхьамма. Цунна яздина суна тӀехь ма даций, фарз ма даций, хӀунда яздина хилий, цу хенахь мегаш хилий, хӀинца ма ца мега. Абарде, абарде, собар, хӀокху аят, до скончания времён, короче, даийтина ма ду, руководство к действию ма ю шуна Къуръан. Это. Иштта гӀуллакх ца хуьлу цунах. Со таханчу чуьра цхьа аят къобал ца дича, цхьа хьадис къобал ца дича, со бусалба хуьлуш вац, вирдаш йоху, вилет. Хилахь ша дерш, я бусалба хир ду вай, я нохчи хир ду вай. Это определиться дан деза вай. ГӀуллакх ца хуьлу. Аша вилет деш, шуна, короче, цхьана зикар деш берш уьш хӀокху чу хьавеана, Турци тӀе таӀийна, ведда, ара берхьарги, и мех беш. Это, и баттился, охьахиъна. Целый дождь до дней, царна Кавказ реально целый интервью. Йохун ел, цӀера хӀун аьдинг сунниташ, цӀена дин, ахли сунна вал джамаӀа лело ца витан, ведда ву ша, бидӀатчикаш, типа, хӀун аьдин бохуш, хӀумаш язна, дӀавон, хьо чу веача. Цунна аз ма дойзу суна, чу волуш а. Суна хьо чохь болчарна, и цунна аз даг войзуш, уже бес тхо шун чу ваьлла, буьйса даг йо, суна хӀинца. Ма собар де, бо, аса иштта. Хьо Турци хиъна Ӏаш волу. ХӀинца хьоьга хаттар ду-кх иштта. Зикар деш верг, мовлид олург, ва зиярте воьду, зиярте а доьгӀна. Беза нах бу бохуш, царна тӀехуьттуш берш, устазашна мел луш берш, бусалба буй, ас эрам дац, боху, представь, де. Ва собар де, петух до, гӀазкхаш целый интервью ма елла, гӀазкхашка олург соьга хӀунда ца олуш ду? А? ГӀазкхашна целый Кавказ реально царна полный ва хьан интервью ма ю, хӀинца чу ваьлла, любойчун дӀаеша. Ахьа хьо цӀера, бидӀатчикаш, дин лело ца витина, ведда ву аьлла, ма яздина ахьа цигахь? Это притеснять, тебе не дают полностью соблюдать ахли сунна вал джамаӀа, шишани, хӀун аьлла шу, вална аьлла келле. Иштта хӀумаш ду кхузахь, короче, ца определиться дан деза кхузахь. Хьайн да валахь, хьо чохь валар, буьйхал, буьйхал ю, дӀа ца аьлча, ма ца волу. Тхо дас ас бара соьга. Ас, короче, со ма вац бусалба, вай цхьа а вац бусалба, цӀа хилла вац. А так христианин ву боху. Стаг вообще дӀа ца хилийта, кривок кхет. Давай, вай лис, ибин баро кху бинти веш аьлла дагадеана, аса сахьт мин даг, короче, аьлла, чо еш ву, давай, Дела, пал, и нис, и пал баро кху тӀе веш даг, бо, дера вац, сон бо, нохчо ву, Дела, теш, да, им теша ву, теш ву, это, но и хӀума, со, къаьхьа дан дуьш чохь. Но дийца йиш яц, ша хӀо дан, давай, ца эшо хетта, короче. Хаза нехан осал базар ю базар, молланаш бала болуш хилла вай бусалба дин дийцина дац. Хьайна дика хӀора ду. Ва Дела, ас хьоьга, хьуна хаа ма хаьа бац, ас хьоьга доцург ас хьоьга маца дийцина. Дела ца хаьа суна хьо хӀун кегош ву. Ва кегош со ма вац цхьа а бац, хьожуш ву-кх сайн ниттан тӀуьллаган тӀаьхьакхиъна-кх бац кегош. Кегош сен до ас. И баккхийчаьрга дӀадийца йиш ма яц, хӀара нах йоцу хӀума, шо хӀара шаьш, шайн хӀара ялсаман муха юьйцу дега-нега вахийна. Это, пайхамарс лелийнарг муха дуьйцу ахь дега-нега, цхьа стаг муха дийца, цхьа охӀийта веза сайн, тхо дега-нега, шу кӀант хӀара гӀурт, иштта дӀаала боху шуьга аьлла. ТӀаккха ас дӀаалийтина хуьлий, суна цхьа хӀара иццал боьрша доцу хӀума ду кхара. Вот тахана хӀокху чохь а ца дийцичара уже йиш ма яцара. Это там бусалба ду нохчий 99% бусалба бу олу кхара шайн выгодно долчун. Это. Юха охьа а ховший. ХӀун яздина и цӀера, хӀун яздина бидӀатчикаш. ЦӀа ма, иншалла, еар ю вай ирш, вуьш бу хӀара шайтӀанаш еар ю боху. Это вовше бойуш нохчий бу хӀокху бидӀа жо хӀуманна тӀехь. Это байа гӀерташ бу. Это бойучара со ма байа ма аьлла, бойучара совцуш бац. И буе хьо чохь шайна хезаш ду-кх шуна цара мел юьйцу, наной хьеха, ваший кхета. Шайн фамилия, цӀе хьаала, любой чу вай, нана хьахийнарг, любой хила, Дела воккхавар. Ас цунна тӀера хача, со тӀекхоччехь вац, ас тӀе нах бахкийтина, хьуна коьрта тӀе ца юлли те, хьуна тӀера хача хьаяьккхина. Хьуна мотт дӀаяьлла хӀума ю хьуна со. Ахьа боху, ас любой цӀе туьллуьйту кхуьнга сайн. Это ахьа боху дӀаяьлла хӀума. Иштта хӀума ду кхузахь, Дела реза хуьлда чохь. Мел болчарна, вист хуьлучарна, вист хила йиш йолчарна. Нохчий чохь ца лоӀуш дац. Нохчалла тӀехь долчун тӀехь ца лоӀуш дац, шайн арабский хӀумаш тӀехь дац. Эс тӀехь лаьа йирташ. Вон хезна. Да, я просто ник не вижу. По голосам похоже. Ладно, из-за ник не важно. Оццал, как ты оцениваешь, интересно? Он потихоньку перетекает. Но женщина уже, она всё, хьан карахь ю и хьо мел подлец валахь уже. Всё, куда ей деться? Цепиш хӀунда тухуш ю, и замкиш закидывать еш, и наручникаш, цепи, юкъ реально цепи, хьо Где говорилось на эту тему. У него там была дискуссия с одним салафитом, который продвигал вот этот институт сексуального рабства. Вот, и там один момент был, который мне показалось, не стоило говорить. Это когда Пармат говорил, что вот если мусульмане так поступают по отношению к другим народам, вот если по отношению к чеченскому народу они так будут делать, то тогда они должны быть готовы, что в ответ они получат то же самое, что в ответ их женщин тоже будут насиловать. Вот, и я думаю, что не стоило так говорить, это неправильно. До их уровня унижаться, поступать так с женщинами и говорить о том, что так бы поступали с женщинами. О, оццул лицемерие ю хӀинца лелош ерг, хӀинца Европе Ӏаш инзаре дукха Ӏарбой а уьш ма буй, бусалба нах бу доцца дийча. По шариату цхьа церковь хила йиш йолуш яц, бусалба дин чохь воцург джизья лелош ву, Къуръан чохь и джизья билгал ваеш, они будут платить её униженными, и ю. Вот. Цаьрга царна дуьхьал иза хӀумаш лелийча дуй, цхьа майдиг ца дойчий, цаьрга кхин совнах налог йолуьйтий, суна цхьа это и обоснованно ду аьлла хета суна, нийса дуй. Бакъдерг аьлча, шайга цхьа жима Дала цхьа дешшехь, сразу елхавелла уьш, религия мира, тхо угнетать еш ду, тхо пайда боцуш дохуш ду, бохуш. Только цигахь не то, что керста нах царна дуьхьал дарий, дан дезарий, ца дезарий, тут даже этот вопрос бы не встал бы, если бы вот так называемые вот эти мусульмане комнатные, джихадисты, шариатчики, ахли сунна валь джамаа, да, короче, и всякая остальная дичь. ХӀорш Аллахе аяташ, пайхамаран хьадисаш цхьаъ къобал деш елахьара, цхьа котам и, им же не пришлось жить среди кефиров. Это кефирские харчи есть, кефирскую медицину использовать, на кефирских землях шляться. Аллаху аята ба ма боху. Они не имеют ко мне никакого отношения, бо их ждёт лютая кара. Это переселение мича еш ю бусалба стаг. Вот. Бусалба община йолчу, бусалба мохк, бусалба паччахь, шариат, бур я ма ю тахана. Вот Афганистан, свежий шарипат хилла дӀахӀуттуш, как раз цигахь шена хазахетарг дӀа юкъа а доккхуш, дӀа а хӀоттош, маъ санна чӀагӀбеш, цигахь кхин а до, Сири ю, Палестина ю, гӀо дан вогӀу везаш. Шорта болх беш меттигаш яра кхуьш. ХӀорш бака а баьккхина, кефираш ю, охьа а хиъна, кефираш ю, маьждигаш деш. Вай собар де. Твоя молитва вообще не считается. Представь, да, маьждиг дан а дина, цу маьждиг чохь цо ламаз дичи, и къобал деш ма дац цунна, Аллах балабол яцахь. Хета хьуна, балабол хета ма дац цунна, я кхетча тӀе дош, и цо хьан ма бохуш, церан молитва даже приниматься деш ма дац. Хьо вогӀу тахана, хьо харц ма ву хьо цига, дӀа ца волуш ма вац цо, милла ши а чу ма долуш а, кхаьхка дӀаволуш йолуш ма ву, любой, хьо цхьана метта сецош вац. Это, дера ву-кх любойнаг. Например, Афганистанера ведда хӀокху хьавогӀуш верг, кхечу пачхьалкхе ма волура бусалба, кхуза хӀун дан веана Афганистанерниг, Нохчийчуьра веддиг Афганистане волура. Это. Иштта ду-кх кхузахь. ХӀорш Ататюрк до полный бусалба дин тӀе биттел хьалаваьлла, короче, полный шен демере бусалба дин дӀадохуьйту Ататюрке пачхьалкх яа мега хӀокхарна, кефираш ю а мега, вай собар деш да, Аллахе аяташ, Аллах пайхамаре хьадисаш къобалдан дезаш верг со ву я шу ду. ХӀинца иза, суна ца муха эр ду, бусалба дино галъяьккхина шайн государство, шаьш дукхаеш Ӏе ю-кх уьш хӀинца, Саудовский Арави, ОАЭ, цигахь нефть ца карийнехьара, кхидӀа Ӏе бара-кх уьш, шайн тӀулгаш лелош дац. Вот, бусалба дино галъяьккхина государство хьа а баьхкина, светский государство, христианский государство, кхузахь хьа а баьхкина, кхузахь бусалба дин дӀахӀотто гӀерташ. Дуьне кхузахь дӀахӀоттор ду цара, кхузахь иза и пал хир бу. КхидӀа суна ца, кхидӀа тенга гӀур бу уьш, кхидӀа Австрали гӀур бу уьш, США гӀур бу уьш. Шаьш цигахь Ӏа ца белла, цигахь притеснять бина, шайн эца бусалба нах притеснять бина, хьабаьхкина бу уьш кхуза. Цигара и законаш, и устоиш, и еш ца хьабаьхкина уьш дукха берш. Дуьне кхузахь, изза хьал кхузахь дӀахӀотто гӀерташ со волу. Цигахь дӀакхехьа ма дезий ахь дуьйцург. Конкретно шен шарипат йолуш, соответствовать деш. ДӀакхехьа ма дезий ахь. В Европе-то легче или в Америке легче? Ай, паргӀа баккхаза. А кто на пособиях, кто как. Кхузахь сложнее ду насчёт этого. Ну, здесь, ну, как кто выживает, не в этом вопрос. А цигахь, цига кхаьчча, тӀаккха, автомат а йоьлла лела веза хьо, защищать шайн шарипат дӀа а, схьа а бохуш. Къона хила ма дезий цига ваха. А здесь легче, да, конечно. Я имею в виду не то, что хьан къона хила даций. Я имею в виду, что свои интересы отстаивать, дӀа а, схьа а бохуш, хӀокхул хьайн куьг айбан воьдуш, в своих блогах хӀара пал буьйцуш, хьо Ӏаш валахь, хьо оццул къонах валахь, эццахь вала гӀой, цигахь хӀунда ца волу хьо? Конечно, легче в Европе это кричать. ХӀун ду и, Макс, да мо? ХӀун дуй? Коротко говоря, нах яц. Цхьа хӀума дан кийча бац. Просто вербовать молодёжь и на этом свои зарабатывать деньги. Я не знаю, на кого они работают и как они работают, но факт в том, что он, если из-за того, что они делают, вагӀа а йоьдий цхьаммо пал бо, вукхо пал бо, и всё это вешается на чеченский народ. Да, я нормально. Это... Да, шайн бусалба дика ду, хӀара тӀеоьцу. Цхьа дӀааьлларг тӀеоьцуш бац. С другой стороны, хьадуьйцуш дерг бусалба бу боху, Пхьармас аьлларг, кхузахь аьлларг, цхьа а тӀелоцуш дац, хӀара ложь ю, важа ложь ю бохуш, хьажа, шаьш дуьйцуш дерг конкретно правда ю, Не от себя. Ду хӀара, ду хӀара, здесь вы солгали, здесь вы переиначили, здесь вы перевод не знаете. Хьажа, Шекспира перевели. Кого угодно переводят на какой угодно язык. Если это писание невозможно перевести, хорошо. Тебе надо знать именно арабский, хууш вац, цундела хьо ца кхета бах цара. Арабский ца хууш, хьо мула вуй, арабский хууш. Ты же его переводишь на нохчий, на русский и поясняешь. В этом случае, значит, перевод допускается, а в другом случае он, например, у Пармата или у халифа не допускается. А ислам это самая мирная религия и мешает там, где это? И хозяин никто. И самое интересное, ну, знаешь, в чём дело, что уже деваться некуда, и надо что-то ответить же, то, что говорит Пармат, то, что на этой площадке говорится. Уже никак они не могут вывертиться. Вот ты должен знать арабский. Хорошо. Выучил арабский, Пармат, например, или халиф, или я. И мы говорим, вот перевод такой. Так, вот перевод логичный, законы, ага. Аш еш йолу перевод иштта яц, на самом деле вуьшта ду. Это вообще... Макс, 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 хӀинца хӀо тахана дела, 21 век, перевод ца луш болу мотт муьлха бу? Эр даре, невозможно перевести. Уже забытые языки, уже сколько переведено, уже даже... Всё, всё, ответ. И дукха дац. Это такой язык, что нельзя перевести, да, вот так получается, и поэтому. Самый сложный медицинский язык, на котором они говорят. Сейчас я напомню. Латинский? Да, да. Не понимаете вы, 12 миллионов слов представить, да, ещё? Да. В арабском языке. Да, Лева. Одно слово имеет 40 значений. Единственный язык буквы в данный момент, и перевод ца луш, да? Пустыня аш бол, нет, да, представить, нет, даже язык, да, сэр. Цветов таких у них нету, разных цветов, да. Одна колючка и пустыня, песок и камни. Да, ацар, бехна макла. Ацар кхет учёный хила веза. Перс валахь, милла валахь, кхета веза, цхьа учёный хила веза, мусульманский учёный, он один, какой учёный, из какой-то лаборатории, что ты создал? Прочитал эти три хадиса и перевёл их на свой, я не знаю. Поймал одну ящерицу. У них это праздник был, ящериц, кирич, да, в пустыне. Ну, 7 век представить, я. Хугыллы сердцега, что-то такое, что у нас не было. Воды истока не было, ни рек у них не было, там где-то колодец, сега, пальмы, и всё, там финиковую посадили, пальму, сердцега. Верблюды, лошадь, ослы. Осёл, ас кхин цхьаъ гойту, ну, хьан. Великобритания, она тоже очень благоприятная страна. И на самом деле, если выбирать там как бы между другими странами, возможно, я бы тоже выбрал Великобританию. Но какие я вижу плюсы Польши над Великобританией? Во-первых, это порядок. Великобритания из-за большого количества всё-таки мигрантов, а надо признать, что чем больше мигрантов, тем меньше порядка, тем больше грязи. Это, к сожалению, факт. Из-за этого А в Польше этого нет. В Польше, чтобы вы понимали, очень так, с порядком всё очень круто. Как бы везде чисто, мало мигрантов, это как бы, и из-за этого меньше преступности. То есть вот в этом плане Польша, она более как бы благоприятна. Такие, чего я Бусулба нах кӀезиг, сабур де, бусулба нах кӀезиг болчохь порядок дика ца бахьа цо, хьале. Да, да, иза бахьа цо. Иза бахьара Польше порядок чӀогӀа йо бахьара цо, из-за того, что меньше мигрантов постоянно. Ва. А что перла дукха ша. ХӀара хӀун ду, да? Так он за справедливостью тоже не поехал куда-то к шариатчикам. Он в нормальную Европу приехал, здесь живёт. Талиб, Талиб. Давай, хӀара бу. Юха гайта, Талиб. Уже разноцветный флаг хьалайина. Полностью уже гучи, гучибала, бусулба нах. Великобритания, она тоже очень благоприятная страна. И Великобритания, она тоже очень благоприятная страна. И на самом деле, если выбирать там как бы между другими странами, возможно, я бы тоже выбрал Великобританию. Но какие я вижу плюсы Польши над Великобританией? Во-первых, это порядок. Великобритания из-за большого количества всё-таки мигрантов, а надо признать, что чем больше мигрантов, тем меньше порядка, тем больше грязи. Это, к сожалению, факт. Из-за этого, а в Польше этого нет. В Польше, чтобы вы понимали, очень так, с порядком всё очень круто. Как бы везде чисто, мало мигрантов, это как бы, и из-за этого меньше преступности. То есть вот в этом плане Польша, она более как бы благоприятна. Швеция ара кхоьссина, Польша давай, ара ца кхоьссина. Чё-то там не то, чё-то там не то. Или Польша сама. Иштта и хесто йиш ю, хесто пачхьалкхнаш. Со тесна, и вопрос. И мигранташ, где мало мигрантов, тем порядок бахьа цо, и бусулба нах ма бай, основном мигранташ, да, со меттехь берш. А уьш ца беза, сан ца беза. КӀентий, выбор какой он ставит? Либо Польша, либо Великобритания. В этот список не входит Афганистан, Сирия или какая-то Это вообще он сказал, что там не предлагать, да, такую фигню не предлагать. Ага, здесь он бешта куду. Польша хьестер, шу кехаш хьадаьхна, вашигар Германия хьадаьхна кехаш, деллал кехаш дац. А яра под вопросом, мой Швеция, да, да. Польша ма ву я зарегистрированный. ХӀинца Польша дехха ву се, дехха ваьш, цигара аракхосса мегаш ву. Цигахь бух ма барий цунна, цигара Швеция хӀунда веддера? Польша уже они заподозрили, что что-то не в порядке, там, мичахь болх бина, кхо дегга хеначул тера ду царна спецслужбан. ХӀинца дӀаваха, это цигара аракхосса мегаш ву, цундела шу такие еш ву там. Полегшен, порядок. Что-то там непонятно. Вообще, он позитив яри Швеция ел или яцар, и точно хууш ду. Швеция, не, позитив Швеция ел яцар. На время, пока шло следствие, цигахь покушение майнили, типа покушение майнили, цигахь покушение, они не могли его выдворить, потому что там произошло покушение, и они не могли его ничего сделать. Польша, да, Леха, Леха, собар де. Польша волчу хенахь, Польша хьара хиъ Ӏаш волчу хаттар ду цуьнга деш, хӀокху хьолахь. ХӀара Великобритани гӀур вара йолу, цигахь волу хан ю, сразу полякашна такие еш хьокхуш вара шена далийта. По факту. Цигахь волуш хенахь ду иза, дуй? Цигахь ваъ волуш, Польшина хьокхуш вара шена далийта. Я думал, сейчас уже это говорит. Прическа хила яц цигахь волуш. Вот и бах, аса цигахь хилла гасин гойту хьуна. Не, Ибрахим, хьажа, и кафирский Польша, Великобритания, Россияни юкъахь хӀун разница ю хьуна? Разница, и хӀун разница ю хьуна? Хьажа цу хенахь ишниг яра цуьнан. Цхьа горшок санна. И более того, у меня было много моментов, когда я Там меня где-то на рейдах останавливали. А хӀинца уже иштта мега. Что, если он хочет дебатировать? Агойче Гуьржи махкара гу, блин, вот и я бой, Гуьржи махкара бой, юрцун, вот и я бой. Не, цун и цхьаьнца къиза. Ну, цу хенахь Польшахь иштта вара-кх иза ещё переобуться деза. Или ваца? Точно ю польский. Ву, Польша, ва Польша, хьо Польша сенца Великобритания. А ну, на, хӀунда ца воьду аьлча, иштта хьо мича гӀур вара аьлча. Польша такие, фу, Польша дика бу. А ну, и маш нарастить тинуьцин цига, и квешти. Цигара шен уже квартира аьлча, нормально, дӀанисвелла уже администрацию волмавелари, по агайтнан тӀе бой яц, зелёный бой, и Грузия юцун, и чуэш ва, хьажу а ца до, кхин чо барх цун баьл до. Да, хьажа нис шин цӀацӀам ю а кхин чуэш, уьш дӀадаьхха цо уже позже, уьш ша дӀадаьхха. И цунах хӀу хилла цун? Хьума дика гина. Полностью дӀабош хӀума цу. Не. Ибра, уьш хьадаьхна маж йолчу тӀедохкитина цо, жимма маж тӀекхетийта. Не, со подожди. И важа отель чохь, коьрта жав еччина, дам ца дыл тетина, случайно. Не, со вопрос. А, маж йолчу тӀедохкитина. Со вопрос кхин ду. Бусулба ву-кх, Хьамбал де, ари, кхо ву-кх, я виъ вара, кхо, виъ ву-кх, Хьамбали, ари, вай кхин цхьаъ, да, цхьа каратисти. ХӀокхера керста пачхьалкхехь, по исламу Ӏайш йолуш бацарш, хӀокхо Англи, Великобритани, Польша хестайо, хӀокхо чӀогӀа дика нормально ду боху хӀокхо тӀаккха. Россия, Польша, Великобритания по исламу цхьатерра яц уьш кхо пачхьалкх, хӀун разница ю хӀокхунна? Аса Турция новость чу шийла кхаъ бу Турцера. Бисмилла, бисмилла, Абу Хьамза велла ма алла. Но Абу Хьамза велла яхар дацара, иштта иза шийла кхаъ, хӀокху ладогӀа. Обвинение в сексуальном насилии над 24 детьми на курсах по изучению Корана, машалла, связанных с управлением по делам религии. Подготовлено обвинительное заключение против главного инструктора. В Турции преподаватель курсов Корана массово насиловал мальчиков. Боже, ты думал, тысячи мальчиков, мать, что это его? Имам на курсах по изучению Корана для мальчиков в Стамбуле совершил сексуальное насилие над 24 детьми в возрасте от 11 до 16 лет. Вот, да, вот, я. Ишша деш стала мать, со хилла, со ты да, вот. Преподаватель уверял детей, что это часть программы, бо, представь, да, и что, Коран Ӏамин ваьш, я школ твой без олшо. Преподаватель уверял детей, что это часть программы, и что без этого мальчики не смогут стать мусульманами. Салаф. Салаф дийцинарг дуй. Но любой деша ваханарг бац, Сауди, Египте деша баханарш буй, Турци, цхьа деша баханарш буй. И баккхийнарш иштта хӀума леладо шуна царна. Салаф. И муллий просвещать веш, и церан ритуал юха, юха, да. Салаф дийцинчул тӀаьхьа Музаммам вийца ца буй беларш маьждигехь. Музаммам олуш хила бохуш. Ну, хӀинца дийца дезар ду. Преподаватель уверял детей, что это часть программы и что без этого мальчики не смогут стать мусульманами. Одна из его жертв, 16-летний Рахим, записал домогательство на телефон, после чего показал родителям. Полицейские задержали имама и допросили всех мальчиков, которые ходили в его мечеть. 24 из них рассказали об анальном и оральном сексе с имамом. Уй, да, Валла, я ма иман чӀагӀдеш хилла церан. Хила. но не видели в этом ничего плохого и продолжали заниматься. Педофила задержали и отправили в тюрьму. Теперь ему грозит пожизненное. Вай, да, я, ма иман. Сабур де, и хӀара ма бохур бу. Ему надо было с ними торговать начать, чтобы как-то реабилитировать там свою ситуацию. Оцунна нийса бохуш хилла. Вот иштта нах бу-кх шариат лардеш берш. По шариату беш бала. Суна, Салаф, се дуьйцучу хенахь, суна хезира, цига Египте деша бахана болу. Не дозволяется мужчине смотреть на постороннего красивого безбородого юношу. Также не дозволяется смотреть. Иза мац те. Салаф, се дуьйцучу хенахь, суна хӀумаш иштта хеза, иштта цигахь хилла, и положениеш яц, и куьйгаш, и йо цӀахь ма дийцахьара, гена дер ду, короче, хӀун аьлла, бусалба динан эшам хир бу, иштта буйх хӀума хуьлуш хуьлу бохуш. Короче, заметь дина, масийтта случай суна а юьйцуш хаза ма хеза. ХӀара хӀокхе нормально, короче, шай. ДӀадахка там бераш, короче, шай. И жӀаьла болх беш дац. Часть программы ю аьлла, без этого вы не сможете стать мусульманином бохуш. ЦӀен бусулба стаг, цӀен мусульманин. Полностью, полностью бунчу воккхуш вала. Ритуал. Халид, но справедливости ради надо отметить, что эти случаи есть и в других религиях, и в эти, Ег цхьаъ ю, случаев там. Ег цхьаъ ю, ег цхьаъ ю. Ша ег, все одинаковые. Да, да, и в этих, как их, не знаю, как, католические все эти дела, там тоже куча скандалов было, они в России тоже эти, как это, православные, там этих скандалов навалом. Всё это, грязи хватает у них там везде. Ег цхьаъ ю. И иман, хӀун ду иза, и Ӏилма дац иза, и чу керта дезаш ду те обязательно, дӀа а йохуш. Керта чу дила мегаш дац иза. Деза аят дуьллуш, а чу тотти полностью, чу иман чу долу, а иман чохь дуьсу. Иман чу дуьллуш дукха дуй, Халиф? Иман чу дуьллуш. Да, впитать дойтуш. И чон пучо мила ву йоху чохь, гой шуна, и ма чӀогӀа ник ю цуьнан. Чон пучо. Цига Ӏамийнарг цӀа дислур дац хӀинца бераша. Буддисташ буьйцуш хеза, буддист ву те, цхьа цхьаьттар хӀума долуш. Цхьа суна вистхилла, суна китаец ву те, я вьетнамец ву те, чон пучо мила ву, вистхилла. Ник мел ву йо. Кореец волчун тӀе ду. Северный кореец вий? Да, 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 северный волчун тӀе ду. Северный Корея подключённый яц к интернету. Блин, да? И мотт хууш цхьа вуй, чон пучо вистхилла? Россия тӀаме хьавеана хила мегаш ма ву иза. Ну, вряд ли он тут сидел. Ой, удивительно. СМ, могу спросить, как дела? И спасибо. И посчитать до 20. О, Заза, Марс волу Тесла, Заза, суна хаьа цхьа жимма, Султанас вуьйцуш вара, вайн те кай пяу, кай пян бунау, бохуш, там, мотт бацара. Панкис яннаган вацара Султан вуьйцуш верг. ХӀаъ, до, иза Ӏокхуй, мила ву вацара, цхьа забарш еш верг. Хитро са пас бегаш бурас. Вайн Нохчийчохь иштта артисти, илли олуш верг, актёри вообще пайда боцчу ваккха дӀа ма ваккха цара, божа вац. И моллаш пайда боцуш бахара хӀун лаьа дара? Пайда боцуш баьхна бу уьш массо а. Что интересно, я слышал, и он дешан кино и снять это, получается. Потом шантажировать бу цараш. Халид, и молла мила къомах ву, нохча къомах ву? Уточнить дац, халам дац, яха. Турция хьал ду иза. Турк къомах цхьа хир ву. И кхин цхьа инцидент яра Турцехь, цхьа Ӏарбочо, цхьа детский домехь цхьа йоӀ яц, иза удочерить йина, ну, цуьнан еччий, лаьтта еччий снимать йина видео яра, и турецкий полицис, ультра левый, правый улица, я даха, националисташ бац туркаш, нацисташ. Цаьрца цхьаьна камери чу кхоьссина, короче, цара иттан, Ӏарбо. И Дависаг и российский тюрьма чу экстрадировать варий те цара? Цара дика лелор варий цу чохь? Турция вулийлир вац цара. Цара иман чӀагӀдийр дара хьуна. Делахь, юм олуш вацара со, Иналас и бакъ делахь, цо динарг доказать дина делахь, ирхвала мегар вара и дуй. Вай до цӀахь Ингушетия динарг да, тама динера тоже. Оцу кӀанто вогӀун, дӀа а дийцина, вогӀун, ара а ваьккхина, цигахь преподаватель вац хьуьжарера. Ара а ваьккхина, хьажа юкъе топ тоьхна, дӀа ма виллинера цо. Дукха ма яц, в прошлом году, по-моему. Алла реза хуьлда топ тоьхна. Бохуш ма ду кху чохь, ма дика и бешаш хьуьжарий, зуда бешаш ма дика, и палка эгабо шуна цара цигахь бохуш. Извращенцаш ма ю, мега молла яц. Они все там почти там 90% извращенцы. Со лелла жимош хьуьжаре. Цхьа дика иймаш ца хилла соьна, но чӀогӀа яккхий са дисча йира хаьа суна. Цхьаъ нийса са дечи, садик бечи дац, цхьа а мичи жима бер дара хьуна со. Когах садик бечи, куьйгах садик лелош. Докой, чем докажешь, что тебя не наказывали так? Ну, иза уже хаар дац цхьанна база. Какие ваши доказательства? كذبت ثمود. كذا، كذا، ذل، كذا، ذ، ذ، كذا. كذبت ثمود. الشهر الحرام بالشهر. الشهر، الشهر. الشهر، الشهر. حرف. بسم الله الرحمن الرحيم. رحيم. Хорошо бу иза беш. Дела ма доккха урок дара, да. ХӀаъ, Берлинехь чучу тухуш бу хӀинца. Палестина. Кефир тӀехуьуш мац бац цунна. Жёстко ду, нах тӀе ца бахьаш, совцар боцу, тӀе ца кхуьу мац цунна. Вот и сан нахана российский, чеченский орган части правоохранения. Шайн цӀе дац цара, Германия баьхкина ца боху, шайн цӀахь сецца, шайн цӀахь хӀунда ца боху те цара? Бой кхузе баьхкина. Цигахь бай ма бой, уьш цигахь цӀог ца до, уьш маьршо ма яц цигахь. Кефираш маьршо пользоваться деш хаза хуьлу. ЦӀахь кхера сразу дакъе охьадохку, я дакъа кара ца до, я цхьа шиша Ӏуьттичи, боьрша мел доцу тӀехь, и унижать, оскорблять, хӀумма а йоцург дӀа. А кефиршна иштта возражать дан мега. А вы хотите как Германия, что ли, париться? Церан хӀун ю бандформирование яц, Палестинехь яц церан. Цигахь цара шаьш хьийзабеш ма буй, Хамас яц, цара хьийза ма бу уьш цигахь. Шаьш бохург ца дича дац. Хамас, Хизбалла цара хьийзадеш ма буй, цигахь нах бац. Митинге ара ца болчий, шаьш бохург ца дичий. Бо видеош яра-кх царна, здание тӀе хьала а бохуш, чу кхийсар-кх цара, снимать деш дац шаьш. Рыцарь просвещать веш вуй ца, хӀинца хӀинца бен, да? Рыцарь просвещать. О, халиф, ну, хуьлу аса цо, халиф боху ас, цо хьан дуьйцуш ма дарий хьой. Мила ву иза? Салаф, салаф дуьйцуш ма ду иза. Даже вай цӀера бахийтинарш бац, вай цӀера бахийтинарш хьийза бу бохуш, дуьйцуш ма дара цо, вай цӀахь хир бу-кх и болх беш, дац, вай цӀахь бераш иштта хьийзош хир бу. Эчкеш доьгӀнарг вац, вай цӀахь эчкеш доьгӀна лелаш вац ара доцу, хьалхарчу маьждигехь ву бара-кх, беркат кертахь. А хӀинца центральный маьждигехь ву. Шахидов. Да, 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 да. Иза ву боху из этих. Конкретно он там засветился. Оцунна белшаш тӀе каламат диллина, шинне белшаш тӀе дац, парацитит виним вац, он рыцарь изам. На колени ваха, хьалха, шейх ву, да? Ну, хорошо, это вербовать бы там, они там это снимают на камеры. А, да. Я слышал так. И потом ша диалог да деш урок получается. ХӀинца накъост волчу волу со. Ну, хӀара эца именно ладугӀуш ву. Короче, латийна цо. Шеца и хӀумаш хьакхоьхьуьйту юха. Цхьаъ ву эца, цхьамма дуьйцуш. ХӀара вай бусул вежаршка виъанга дӀаяхьийтахь, виъ стаге дӀаяхьийтахь, хӀоккхул мела хир бу хьуна. ХӀинца и хӀокхунга хьатесна специально интернет хьалха царна яздина хир ю, кхин седьмом веке аьлча дӀасатесахь хир ю хьуна. Ну, ца яхьийтахь, цхьана а дитчул къа хир ду хьуна бохуш. И хӀумаш, представьте, вот, адам эгӀадар дац. ХӀинца хьехам олий, хӀинца 10 стаге дӀаяхьа, цӀахь ваша хазарх, цхьа 10 стаге дӀабахьийта, хӀоккхул мела хир бу хьуна. Представьте, иштта и адам дац эгӀа а деш, и шок лоькхуш. ТӀаккха юха конце ваша, хьажа хӀара цо ша база, ца олуш Ӏаш вара, хьажа хӀара хӀумаш, хӀара Ӏовдал хӀумаш дуьйцуш. Ваша дӀаяхьийти, ца яхьийти бохуш бу-кх бах, цо ша уже. Хотя цо волна тӀехь ву иза. Ну, видите, что до того цхьа Ӏовдал пайда боцуш лелаш дац. Ну, на дурачков рассчитан хӀума ду-кх. Корта болу стагана ладогӀалур дац и цунаш. Вот, и дебил ве, ну, дебил ве еш ю. Ну, дуьхьал ладугӀуш нах беза царна, ладугӀуш дебил сразу волуш ма вац. Ну, цхьамма ладугӀуш аккха потихоньку. ДӀавоьдург-м дӀавур ву, тон юхушал, тот стал дебилом уже. Хьо цаьрга ладугӀуш Ӏай, дебил хир. Ну, кхидӀа уже хьо дебил ю хууш, уже кхидӀа хьехам боху. Вот с самого начала карца верзу, считай, повезло тебе. Но цара цундела хьуьжарш кегий бераш дуй цига дӀадала. С самого начала хьуьжарш просто дилан ма яц. И кегий бош дуьйна да, и церан коьртачу хӀума дочу беран чу дила. Валич баис. Кеннер вайн къоман тӀехь хьоьгуш ма ду. Кегий бераш ду уже, 6-7 шо кхаьчча цига дӀало. Цунна хӀун же, цунна цхьа кхетам хир бац. И с самого начала и туьйранаш заложить деш. Цундела цунах нохчий аьлла, цуьнан понятие ца хуьлу. Оцу чохь верг ву бара, цхьа а нохчий стихотворени, цхьа а хилла, цхьа а хӀума, зато арабский мел дика хаьа. И бакъ ду-кх. Ефрейтор аравелли оцу. Макси вехьа ефрейтор чохь вуй? Лоьхург и Абурги аккаунт, и цуьнан письменный чохь заблокировать вина ша боху. Яздинера цо, мам дац. Хаьий шуна цуьнан хӀума цхьанне? Абурги хӀун яра цуьнан аккаунт, я не знаю, там, хьан вини, ца вини, ца суна, мичахь ву хьажа веза. Абург. Абург аьлла яздина вара-кх, яса. Суна вообще заблокированный аккаунт аьлла гойтуш ю-кх. И ву ду. Со ша йини те? Сейчас я зайду, посмотрю, суна ца хаьа. Ву, я хьан вина посмотрю. Хаза ца вини хаьа. Дика ду, аьтту, короче. АӀузубиллахӀ, кхин чу ваьлла вац вуй аса? ХӀан, хӀан. Аль-Бурак, хӀинца и примерно, и цхьана ша аккаунт заблокировать йича, ас цуьнан хьалха перепискина хилча, цуьнан аккаунт, удалённый и аккаунт лаьзина ю-кх, цо ша дӀаяьккхина хуьлий? А, хуьлу. Цуьнга шайга удалить ша дӀаяьккхина, ша дӀаяьккхина, цо ша дӀаяьккхина. Вот, цо ша дӀаяьккхина ю-кх. Ша яьккхина, соьга язда ца ву, вуьйр схьа ца хьаьтло. Цо хьаяздинарг иштта ю, удалённый аккаунт аьлла ю-кх цунна вешан. ТӀаккха, значит, цо ша цхьаъ тӀетаӀийна дӀаяьккхина. Да, аккаунт удалить дина. Иза номер тӀехь юха яьккхина аккаунт ца цуьнга. Просто и аккаунт. Дика ду, хьо хеш вала, Абург. Хьо хеш вала, соьга хьоьга язда ца ло, ма боху кхин, яра, баркалла, Дела реза хуьлда. Маршалла ду шуьга, массаьрга вежарий. А, всё, всё. Маршалла, Абург. Дела маршалла, массаьрга. Ва Дела да, иза письменный чат чохь язъеш, кхин цхьа а хьашт доцург цхьа а ма, цунах долу ма язъеш ма вацара со. Оппала, ваш аккаунт заморожен аьлла дӀахӀоьттира сан и. Вот и цхьамма дина хьуна иза, да, цундела хьан аккаунт дӀаяьккхина ю аьлла гойтуш ю суна полностью. Ва Дела вазо, ас а юха. Хьо мила вара, СМГ, мила вара хьан, вот ЗАЗГ, короче, модераторш бу асан хетахетарг. Кто меня заблокировал, язда кхин вара, иза, юха айса еш вур велча. Юха и ваш аккаунт. И шмулер ма къиза ваьлла ца тера. Короче, шуна сразу вайзар со аьлла, хӀара дӀахӀоттийна-кх ас, важа Абурги зур. Всё, всё, ца карадо суна. Шмулер. Иштта хьал ду шуна, кӀентий. Ас дӀа ца яьккхина шуна иза. Со дӀаваьккхина шуна шайн дагахь. Ваьккха гӀиртинарг вайна дӀадала ма дац, йоккхайга. Всё, и аккаунт дӀаяьккхина. Яц, ша кху ша яц, Абург аьлла, я не нашёл. Да, аса вообще цхьа чу ца валаш, дӀахӀоттийра сан и. Суна вообще дуьхьал нисделла ду хӀара. Жалобаш дина, цо система удалить йина хьал там бу аккаунт. И до, и мел вара йо, чу вен, и шо кхаьча бер нормально ду, хӀуне а дина ду бохуш. Эцун, эцу личке чу цхьа цум яздинера, эцу цхьамаш дӀайна тера чекш дӀаситина те. ТӀулган лийр хир ву, тӀулган лийчош, тӀулган хӀума аьлча микаш ма баций, Валла, тӀулган хӀума тӀулгана, и церан и массо а и Саудовский Аравина, церан и полуостровна дӀа чу ма тоьхнера ас бакъдерг аьлча. И заметить дина ас, Аллахьан хӀума аьлча йош, ӀатӀа бу, тӀулган хӀума олий, орвел меттах болу сразу. Дела, я Ӏаш тӀулг ас бакъдерг аьлча, бахьа баьхка коча ойланера хьуна цунна. Цундела груз ца лайначух тера ду цо. Цунна а дон. Дела, хӀума хьалдолийта яц цунна йийча, ну. Цхьа хӀума хьалдолийта. Дела, хӀума хьалам ца до, суна даган там гӀуллакх. Ветеран, и тӀулг, бохуш лаьттача, атмосфера. Атмосфера кхочуш ча болуш хьана, дика, короче, уярса айс, иштта. Описаться дина полностью об слои атмосферы. Вырезаться дина нис бат шу йоллал, мел дика дӀанисбала даллай. И это положение тера специально хулар бухе, да, значит. Нет, и тӀулг хьахош суна самукъа долу сан бакъдерг. И действительно, цунна тӀаьхьа ца кхуьу дела со. ХӀинца виша тӀулгаш хилла. ХӀара тӀулг бу. Но хӀинца именно хӀара тӀулг гӀоли бу, хӀара Ӏадбитар бу аьлла, и цхьа муха, хӀара тӀулг бу, виш тӀулгаш бу, хӀара Ӏадбита аьлла дуй цхьа. ХӀокху тӀулго хӀун деш ду те, вукху тӀулгаш, виш дохийна кхаьрша, шаьш признавать деш ду. ХӀара бу-кх тӀулг. ХӀинца хӀокхо хӀун ду аьлла, виш дӀадаьхна цара, дохийна цара. ХӀокхо хӀун до те, хӀокху тӀулго хӀинца, эцунна гонахьа хьал тийса, 10 000 доллар эцна, ваха цхьа веш иттаза, ткъаза бахана бу. Цо эцу тӀулго хӀун до те аьлла дуй? Цуьнан карах цуьнан хӀун, цо ницкъ хӀун ду, мила ду аьлла, и бу аьлла. Вайн хаьара вайн, уьш тӀулгана вахьа теӀаш буй. И эцунна оправдание йина, цо кхера цхьа а ца хеза-кх суна, цо кхера. ХӀара ду, важа ду аьлла, цхьа а тӀулг лаьцна дуй, хӀа-хӀа аьлла, дац, иштта хӀума дац кхера олуш. КӀай басарт йоцуш дика хир бара хьуна, гӀоле хир бара хьуна. Коран ду олу, Коран ду, кинчик ю иза, гуш ду иза, яздина ю. ХӀунда аьлча арабский маттахь яздина ю. Кхечу маттахь яздина яц. Ручканца яздина, и кехат ду иза, Коран аьлла хӀума дац, и Делера ду боху. Наха яздина ду кхин. Ах, и Коран ма гуьйту, хӀа, тӀулг хӀун деш бу ах? Коран, пускай. Тема Корана отдельно, иза кего дезаш хӀума ду. Ах, тӀулг яздина. Нохчи вистхилийта вай. И тӀулг царна ма ветеран. Нохчи вистхила дӀаваханера тохара. Вистхила шен хьуна объяснять деш. Бисмилла. Вистхила. Бисмилла, бисмилла, вистхила. Цига чуьра волуш, 10 тысяч долларов дала деза волуш. И бакъ дуй те? И цхьа хууш, цхьа лууш. От 7 до 10. И бакъ вала, бакъ долуш дукха дуй. Мила-мила чу ца ву цига? Со ца кхета тӀера бара. Мила-мила чу ца ву, ахча делларг бен. Что они там будут? Ничего себе, кхетта. 23. ХӀинца бер могуш доцуш дара, цамгар кхетта вара, гӀо дахьара бохуш, обращаться деш ву. Даже кхузе Европе ван стаге ахча ца хуьлу ван. Циге 7000, 10000 йоцу аьтта йоцу, 5-10 раз боху нах бу. ЦӀахь кхин ваха а ца витара, нана шен доьзал а эцна хьан ахча ца хуьлу, представьте. А цигахь мел воьдуш, мел аьтта ахча духкуш, иттоза боху нах бу-кх вай. Пхийттоза боху нах бу-кх. Ну, и хӀун иш дукха бен, болх беш бац шуна. Иш прикормиться а дина, Ӏаш бу и нах бац. Къахьоьгуш нах бац, представьте. И ахча дац эцу нахана, цунах пайда ца хуьлуьйтуш, иттоза, пхийттоза дукха ахча ма ду. Мел къоман мостагӀа хила везаш ву. Нах шайн лечение, цхьа хьан ваха, цхьа хӀума йиш йоцуш Ӏаш бу. ХӀорш юха-юха дӀаоьхуш. Цхьа а къомаца гергарло долуш цхьа хӀума ца го суна цига. Ну, иттоза вахана, это 100 тысяч доллар, дукха ахча ма ду. 100 тысяч доллар гӀахьчун нахана болх карийта, карор бу-кх хьуна. Кхин хӀума дац цхьа, менее я средний, цхьа котамаш кхобу хӀума йиллина юьртахь. Цхьа дукха хӀумаш далур ду аьлла хета суна, я кораш деш хӀума дӀайиллина, хӀуъа дина, цхьа компоташ еш хӀума йиллина, цхьа нахана рабочий месташ гӀахьчо создать делла. 100 тысяч доллар, 10 миллион герга ахча дац, дукха ахча ма ду. Уьш юха-юха дӀаоьхуш бу-кх вай нах, тамашийна. ХӀинца со кхуза вогӀуш бац. Халла хьакхаьчна ву-кх со, Стамбулехь кхаа баттахь болх бина-кх со. ТӀаккха гӀо ца динехь вогӀийла хир доцуш. ХӀара цхьаберш Стамбулехь шайн паргӀат яа юуш ма болуш, хӀара вайн цхьа хьехамаш беш, Ӏаш ву сам шолгӀа дийнахь. 2 июнехь цига кхаьчча, 3 июня балха вахана-кх. Эцу кхаа баттахь. Пхиъ даьлла. Ветеран, тема гена ялийна цхьа хӀума. И тӀулг бац, и цхьана истори жима кегийнера ас. Курайшиташ бац, в основном уьш хилла боху до ислама цуьнан поклоняться деш. Ну, кхин племенаш хилла цхьа мелкий, но особенно курайшиташ бац. Цара чӀогӀа лоруш Ӏамалш еш лелийна тӀулг эцна. Курайшиташ сохранить бина бу кхин до сегодняшнего дня чӀогӀа. Вера ву со. Поклоняться дина тӀулг хӀинца, ахьа элира, поклоняться дина тӀулг бу-кх и, тӀулго поклоняться дина-кх цара хӀинца. Иштта ду-кх и, эцу хенахь, значит, тӀулго поклоняться дина. А хӀинца ма дай деш, хӀинца. Да, до ислама хӀинца шай продолжать деш бу-кх уьш, кхечаьрга цуьнан Ӏамалш йойтуш, чӀогӀа латтош бу-кх цара. ХӀинца ахьа элира, до ислама тӀулган, эцарам эр дара шаьш тӀулган деш ду хӀара Дела вай. ХӀокхара шаьш цунна деш дац боху. Ну, значит, до вас тоже есть люди эцунна поклоняться дина. А хӀинца шу, тхо хӀинца тӀулган деш дац, Делан дан бахарх тӀулган деш ма дай шуна, даже раньше тоже поклонялись этому камню. И ма дай вай, и ответ ца кара ду-кх шуна, тӀулг лаьцна кхара хӀума ца олу кхара, эцуьнах со тӀаьхьа туьйр волуш. Аьлча дуй? ХӀун тӀулг бу? Бисмилла. Бочонок буьйцу. Хезий, ветеран? Хеза, хеза. А хьо стенна Ӏибадат деш ву? Со тӀулган деш вац, во всяком случае. Цхьанна Ӏибадат дан оьшуш дац. Дала охьатаьӀа ца бахь цхьа. Тем более Ӏарби махка а вирзина соьга охьатаьӀа ца бахь Дала. Ӏарби махкахь ца хӀума дац. Сан Ӏарби махкахь хӀума дац. Шен хӀуманчо алий шуна. Шен хӀуманчо жоп луш шуна. Марха, малх хьалакхеча агӀор. Собар де, собар де, собар де, собар де. Хьоьга долу хаттар. Марша вогӀу, первый, ас ши. Шу шинга ду хаттар. Шуна шу ши хьанна поклоняться деш ву, даре? Тхо АллахӀан поклоняться. АллахӀ Далла деш ду. Ду, тӀаккха и цхьаммо дуьйцуш хир, цхьаммо дуьйцуш. Пайхамар мила ву шуьшинна? Хьан гамма пайхамар мила ву? Сан пайхамар мила ву боху? Боху, боху, боху. Мухьаммад пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 9 шо кхаьчча бер далийна волу Мухьаммад вуй ахь вуьсург? 9 шо кхаьчча бер далийна иштта дац, хӀинца цхьамма хӀун ду аьлча, хьо чохь цхьамма цхьа тема дӀайоло. Собар де, ас хьоьга хаттар дина, дама, валлахӀи, собар де, 9 шо кхаьчча бер далийна Мухьаммад вуьсу ахь? 9 шо кхаьчча бер далийна цо? Далийна. ТӀаккха шен шиша ялийна, собар, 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 шен шиша ялийна Мухьаммад вуьсу ахь? Шен вешех йисина зуда яло магийна волу Мухьаммад вуьсу ахь? Не, ну к чему ты это? И вуй хьан, бас, и вуй? Ну к чему ты это, боху аса, хилча? Не, и 9 шо кхаьчча бер. Кху чу цхьа оха цхьа правомерная аргументация йолуш, аса цхьа провокационная. Вот аргументация ен со, 9 шо кхаьчча бер. Исам, салам алейкум. Исам, салам алейкум. Хьа хӀара бу, хӀара оьзда мотт бохуш. Гамма, хезий, марша вогӀийла, вайн суна примерно вийцина пайхамар ишттаниг вацара, Мухьаммад вац иза. Бер далийна, шича ялийна, суна вийцинарг цхьа гай тӀулг бехкина. Лаьтта ча тесна, ча тӀе дӀа а вуьйш, вийцина волу Мухьаммад вара, уже хьадисашкахь хьавуьйцуш верг совсем. Дара, и ялийна ӀатӀийна хила велара. И ялийна ӀатӀийна велара, и ялийна муне, и ялийна ӀатӀийна велара. Хезий хьуна, хӀокху ветеране вопрос. Собар де, собар де, дӀа ма гӀо, гамма, гамма, собар де, дӀа ма гӀо. Цу АллахӀ Дала, цу АллахӀ Дала цунна яло хурма далла вай мел ду и осуждать ву. Твоим. Собар де, АллахӀ, собар де, собар де, аса цхьа минот ву. Ажа АллахӀе Деле ма аллиш, я АллахӀ вийца, я Дела вийца. Собар де, ши Дела ма ву, ши вуьйцург разный. ХӀун чохь, Далла оха, цхьа а вон тхо аьлла дахьар дац, тхо Делах тешаш, Далла оха цкъа а вон хӀума ца олу. Хетий, Далла эца путать ма ве. Арабский АллахӀе Деле путать ма ве. Седьмой век далий, Дела хилла ву, АллахӀ седьмой векехь гучуваьлла ву. Хетий шу, путать ма де. Гамма, гамма, хьо дӀа ма гӀо, аса хаттар де, собар де, вайша вистхуьлуш сиха ма ву. Собар де, дӀа ма гӀо. 9 шо кхаьчча бер тӀе вогӀу вайша. И далийна и Мухьаммад вуй хьан вуьйцуш верг. 6 шо кхаьчча и дало гӀерташ хилла хьуна. Шен, собар де, шен накъостий йоӀ и. А? Вот и мегаш вуй хьуна, 9 шо кхаьчча бер далийна мегаш вуй хьуна? О, со да. А хӀун боху тхоьга тӀаккха? Тхуна ма гита бах. Суна ца мега, собар де. Собар де, собар де, собар де. Суна и пидофил, собар де. Суна и педофил ю, суна педофил дагахь, суна педофил Магид кхаьрдаш ву оха чу вен. В смысле, он Хьайна педофил мегаш хилча, со бу дел хаттар кхетий хьо, педофил хьуна мегаш ю, суна ца мега. И хьайна мегаш йолу педофил суна Магид чу вен ву оха. А хези хьуна, и 9 шо долуш цхьа половой связь хилий цуьнан? Всё. И воло гӀагӀо хьай, имамега хатта, имамега хатта. Хьо собар де, хьоьга Рави, 9 шо кхаьчча. Яла, хӀунда дина цо ахь? Дина. Цо. Динса жоп далийтин соьга. Ялин дина, и шен баккъал Абу Бакр волче чохь прям и вариант дина цо цуьнца. Хьадис, хьадало хьадис дохуьйту, вада вешан. Всё, и величун дац иза. Вай, ву. Мила ваьлла бу? Хьо хӀинца, хьо хӀинца. Хьадис хьакарда вуьйши интересно дуй хьуна цо, дӀанисийна, ца нисийна, аса ишша долуш. Давай, хьадийца, хьадийца, дор ду. Циц бала хьавон цо, хабар дийца. И цхьа хаттар дан, и хьайн дӀахиъча, и хьайн дӀахиъча дац, 9 шо долу бераца, и цо сунна, сунна йолчохь. И нохчий представить вой, не то что бераца, а ялийна хьайн хеннара йолу зудчуьнца суннатхошкахь дуьххьара буьйса яц. И яьккхича муха хир дара? ХӀокхо 9 шо долу бераца дина и дуьххьара, сунна, сунна йолчохь. Ас боху, и хӀинца хьайн далича, и стопроцентно хьадисехь хилча, и педофил ю эр ду я? Ас и педофил ю эр дац, Та хуй ю тӀаккха? Изучать дина доцу дара, возможно, суна цхьа долу. Ас педофил ца хилча хуй ю, но аш бохучунна тӀера цхьа смысл хьаэца, педофил ю бохур дац. Хьажа, хьабаде, сабаде, хьан дас тахана 9 шо долу беран, 53 шо долуш, и хӀума дича, педофил ю хьан да? Ну, хир ю. ТӀаккха пайхамар хӀунда яц педофил? Кхин йоккха педофил. Кхин йоккха педофил ю, кхин йоккха педофил ю, шен Делаца связь я, шен Дала ма боху, я. Пример ща. Обычно, ас сайн да ю, ас сайн дас и дича сан да педофил ю эр ду. Ну, ладно. ТӀаккха пайхамаран хӀунда ца мегаш ду ас? Сайн ден ала дезарг, цхьа до Ӏарбочун хӀунда ца мегаш ду? Педофил ю-кх. Вообще, обычно адамалла чӀогӀа педофил ю-кх. Хали, хали, сам. Нисдар вайтанарг вац, самый лучший из людей ву бохург вац. Кхин цхьа хаттар ду, Гамма, хьажа, и керста нах, и кехат хьокху дуьйцуш долуш дац, цхьа бехк ма билла и хаттар. И нах муха хета хьуна, кехат хьокхуш болу нах? Кехат хьокхуш берш, и? ХӀаъ, хӀаъ, керста нах леладо-кх и кехат хьокху, цӀано еш дац, цӀа летий воцуш. И муха хета хьуна? Ну, ас и порицать дийр дац, так как в любом случае цӀано еш ву иза. Но желательно, вот. А тӀаккха пайхамар хӀун хьокхуш хилла хаьий хьуна? А. ТӀулг хьокхуш, кхо тӀулг бац, и тӀехьа хьокхуш хилла. Ну вот, ас ма аллара, ас и порицать деш дац, в любом случае, цӀано еш. Цундела ца доккха порицать, мегаш ду дуй? Цундела ас порицать ца йо боху, нохчий тӀаккха тӀулгаш хьоькхуш лелли, нохчий лелли тӀулгаш хьоькхуш. Хезний ван? Ца хаьа, уьш хӀун хьоькхуш лелла. Цигахь самый важный вопрос, цигахь самый важный вопрос, хӀун ду хаьий, Гамма? ТӀехьа тӀулгаш хьаькхна, тӀе бакъбелла иза болуш, ламаз муха оьцур ду, ламаз муха? Ламаз муха? Ой, уьш дуьйцур ду-кх, цӀано йина хилча. Ва тӀулг царна, собарде, тӀулг царна тӀехьа хьаькхча, тӀулг цӀано хуьлу. Как бы глупо ни звучало, дика хьаькхча хьан цӀано хуьлу. Собарде, собар, глупо, хӀинца аша шайгара дуьйцур ду, хӀокху хьажа, хӀокху хьажа. Кормление, аш со дукха догӀанаш хьуна дешча. Глава очищения с помощью камней. Сахих аль-Бухари догӀана. Книга малого омовения воду. Хадисы 135, 247 включительно. 155. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, представь, дело, дас хьожуш вац, вышел по нужде, я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он сказал: Найди мне несколько камней для очищения, или же он сказал нечто подобное. Но не приноси костей, ни сухого навоза. Раус, раус, жинаш, яа хӀума чу язъйича, говорит он, да. Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими, боху. Это, асам, и хутам. И хӀумаш вайн юкъахь мегаш гамма, я он дуьхьал цхьа хӀума дац, он просто и хӀумаш дац, и вайн юкъахь товш хӀумаш дуй, бакъдерг дийца, кхин хӀума дац, он хьо цхьа унизить ван гӀерташ хӀума дац, он чохь. Бакъдерг дийца вай. Нохчашна юкъахь цхьа догӀуш хаза хӀумаш дуй, дӀасахьа ца Ӏаш, охьахууш хилли. И муха дуьйцур ду, хьаьнга дуьйцур ду, хьадис хьайн чохь дийца йиш я, хьайн ненега, дега, хьайн доьзалга, хьайн вешега, и хьадис деша доьшур дарий ахь ма-дарра. Сан хаттар и ду хьуна, кхин хӀума дац хьуна. Вистхила. Аре, другого запускай. Ассаламу. Ва алейкум салам. И цхьа чу волуш, цхьана хӀуманна ша ца хууш араваьлла элира цо соьга. А, хӀума да, ас вон гуду, и хьадис просто шен ден-ненан хьалха дийшур дарий цо, и дӀаса ца Ӏаш, пайхамар охьахууш хилла ара бохуш. И муха доьшур ду те? Цо интересно ду-кх суна, и хӀума дац. Суна ца а чу ваьлла кхара как раз хаттар. Гамма, йо, марш, марш, гамма. ДӀадеша, дӀадеша. Гамма, проверки вариант я, номер дӀаволу у нас, хьадеша. Ну, хьадеша, процитирую. Сахих Бухари, 5134-й хьадис ду. ДӀаязде, 5134. Вахиб передал нам со слов Хишама ибн Урвы, со слов своего отца, со слов Айши: пророк, мир ему и благословение, женился на ней, когда ей было 6 лет, и осуществил брак с ней, когда ей было 9. Хишам сказал: мне сообщили, что ей было 9 лет. Осуществил брак. Да, заключил брак. А есть там что-то про половую связь именно? Ну? Гамма. Гамма, марша вогӀийла. Про половую связь есть там что-то? Ӏарбошца осторожно хила. Ну, половая связь с педофилом. Осуществил брак боху ду хьан. Осуществил брак, заключил брак, хьаялин цо иза. Не заключил, а осуществил. Заключил брак, когда ей было 6 лет. Женился он на ней, когда ей было 6 лет. Осуществил брак с ней, когда ей было 9 лет. То есть имеешь в виду хилла церан половой связь в 9 лет? Хьадис тӀехь яздина, ну, достоверно, Сахих Бухари. Ну, осуществил брак. Хазин, цу хенахь адамаш кхечу кепара хилар, вот. ХӀинца ма ду церан, собар де, цу хенахь ма гӀо. Цу хенахь ма гӀо, хӀинца ду шуна, закон ду шуна, хӀинца. И ма ала, и аьлча, вообще шайтӀан кога. Не, просто человеческий осуществил брак боху, половой связи боху. Человеческий логика использовать муха ца уьш, человекаш ца хилалаш, обезьянаш хилла, слонаш, бегемоташ хилалаш. Просто со временем ойланаш адамийн хийцалу-кх. Вот, и хӀинца ду закон бала. Эцу хенахь тӀаккха нохчаш лелийний и хӀума, нохчаш 9 шо долу бераш дӀанисдеш веллай, ангал 53 шо кхаьчча болу. Эцу хенахь нохчий хилла дац. А хезий? Альбурак. Вот под предлогом, хезаш ву я? Вот под предлогом осуществил брак, то есть какого перевода и половой связи? Сразу. Осуществил брак. Знаешь, что такое брак? Дословный перевод. Ой, ай, он всё. Ца кхийда ду ас хьуна первый сай дӀакхаьчча, дӀадеш, прям тунда волчу чохь йина цо иза. Альбурак, ну, суна цхьа прям довод яц кхин, осуществил боху. Альбурак форуму чу вал. Цигахь ду хьуна хьадис. Хорхую. Гамма. Гамма. Хезий, гамма. Хьажа, хӀинца хьалха эца халифса дийшира очищение камнями. Ай, дийшира кхуьра. Иза хӀинца хӀокхо деш ду, 9 шо кхаьчча берах лаьцна, И хӀумаш хьайн дега, ненега, йишега, вешега охьахаийна, иштта аят ду аьлла, дӀадешалур дара вай? В плане, ХӀунда доьшуш ду цо? ХӀунда доьшуш ду цо? Не, хьайн довзийта, хьайн, муха со, хьайн ден, нан, А может, лур дац цунна довзийта. И хӀунда ца лаьа, распространять. Хьажал. А может, он не хочет. Распространять сумму, хьаьнга аьлла? Распространять ца дича хьула, ала, распространять ца дича хьула. Твоя обязанность. Вот, цу шен кхидерг шен нормально хеттарг дийр ду цо тӀаккха, именно. А, ненормально, он туда бусул день чё. Да не, чисто морально ма боху соьга. Морально, ненормально, он туда. Нохчий муьлш бу, нохчий, бусулба дин выше дац, чем нохчалла. Дер ду. Ду дер. Нохчий морально долуш ду цига. Распространяться. А мегаш ду тӀаккха цо распространить ца дича хӀун хуьлу ала соьга? Не, распространить ца динчарна хӀун хуьлу ала цхьа хьадис цхьа дала ди. Сунна — это не вынужденная мера. Фарз ду, сунна ду. Ша, да ма дац, хьекъал. Может, цунна просто ца лаьа. Тут вас каждый второй ребёнок кончил. Хьадис ду шуна. Гамма. Гамма. Цхьа ма ала соьга. И дийца йиш йоцуш, и дийца эхь долуш, и хӀун дин ду, и хӀун ду. Просто и объяснить нет вон. И хӀун бахьана ду, и дийца йиш ца хилар. Ну, а нохчийн хӀума, любой хӀума, берега, шен дега, нонега дийца йиш ю, любой хӀума, къайла ца дохуш, дац? Ну, со нохчи ву, яхийта кхин, например, А, и хӀун дин ду, вот морали. Дийца дезаш, дӀалечкъо дезаш, дӀалечкъо дезаш. Нохчийн мораль чӀогӀа ю-кх бусулба динехь луьй, значит? Яц. Суна яхийта кхин конкретно. Мегар ду, мегар ду, собар ден, собар ден, собар ден. Собар ден, собар ден. Мегаш ду, мегаш ду, бусулба дин нийса дац боху аша, бусулба дин нийса дац боху аша. Хьан довзийтийша тӀаккха тхуна, шайн дин довзийтийша тхуна. Шайн Дела вовзийтийша тхуна. Дийцийша муха ду шу дин. Дийцийша, дийцийша, шайн дин дийцийша, тхо дин хьадалийта. Арти, давай, давай, дийца. Ца дийцар, и оьзда доцурш дац, уьш ца дийцар, уьш ца леладар ду-кх тхо дин, мега хьуна. Ас дӀахазийти хьуна, аша боьхамаш юьйцуш, оьзда йоцурш юьйцуш. Пхьармотт. Вай, буьйцуш берш бан бу, иштта ниш бу. Кху чохь шорта хилла уьш. Вай, хӀо чохь мел бачу бегге бу хьуна уьш. Иттална халифе нана дисина дӀавахана цхьаъ гуттар бусулба саг. Суннат ду бахара цо и деттар, и дийцар, и оьзда боцу мотт бийцар. Бусулба гӀиллакх суннат ду бахара цо. То есть каждый мусульманин иштта убеждение боху, да? ТӀаккха кхин цхьа гамма, кхин цхьа тӀаккха собар ден, тӀаккха. Собар ден, шинге ду шин. Дуьнен тӀехь. Дани, со алитан, последний вопрос, со соцу. Шинге ду шин. За 1060 лет хӀо дуьнен тӀехь бусулба пачхьалкх хийцийша суна, хьан цӀена бусулба дин долуш, шарӀ долуш бусулба пачхьалкх цӀе йоккхуш. Саудовская Аравия. А, хьан гам, хьайниг муьлуг ю? Да. КхидӀа. Хьайниг муьлуг ю? Ой, Саудовская Аравия ю-кх цуннаг. Ю? О, дера. Ай, да, да. Бен Салман, халиф, нормальный халиф ву. Шаркъ Сауд ду цига, шаркъ Сауд ю цигахь. Собар, Бен Салман нормальный правитель ву, собар дел. Бен Салман халиф ву-кх, бусулбанех вуй. Ну, хир ву-кх, хаьа суна. Муха хир ву? Мен низан ца хаьа суна, а мила ву ца хаьа суна, вовзийтан суна вуьйцург. Муха, хьуна бусулба пачхьалкх, дӀавала, Ӏатти, ай, Не, собар де, собар де. Делла долу, цхьана вопросан, цхьана вопросан, цхьа хӀума дийца, юха тӀаккха и дийцина ваьллачул тӀаьхьа шолгӀа вопрос тӀевер ву. Собар де, Трамп войза. Трамп войза. Трамп войза. Войза. Вот, хьай халиф хӀунда ца войза, Бен Салман, бусулба пачхьалкх, бусулба вац хьо? Ну, иштта хуьлу-кх, и бевзаш, ца бевзаш. ТӀаккха и ца вевзаш хӀун гӀуллакх ду? Вай, хьайн халиф муха ца вевза? Ца вевзаш хӀун ала соьга хӀинца? Бусалба ца хилла. Бусалба хӀунда ца волуш ву со? Делан мотт иза. Алле, просто цхьа гон цхьа хӀума хаа ца хаьа, чу хевшина цхьа нахана. Цхьа просто шаьш аьлла, просто. Хьайнхага дийцина, иза хьайнхага дийцина, Ӏан дийна со дац, хьуна совет хӀума лун. Не, не, аша дийцийша цу лет, шайн дин дийцийша, тхуна интересно ду шуьга ладугӀу, шу дин муха ду дийцийша. Шайн цхьа истори, цхьа хӀума ю шу. Аль-Бурак. Дийцийша шайн дин муха ду. Аль-Бурак. Адамал боху ду. Адамал ду тхайн дин. А, юьцук адамал ю, ас шуьга боху, шайн дин муха ду дийцийша тхоьга бах. Дийцийша, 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 сацаци, сацаци. Тхан дин говр ю, говр хохку, дин хохку шен юкъ. А, хӀинца хьайн дин кхин ду ма бара, иза вообще кхечу кепара дуьйцуш ма ву. Сан дин, а, хӀинца вообще кхечу кепара аьлла, хӀинца кхин ду. Аша и дуьйцуш долу шу и оьзда доцурш дац, уьш ца дийцаре, а хӀинца первый олуш хенахь оьзда доцурш хилар, хӀинца говр хахкар бах. И ду-кх говр дин, говрех волу дин, тӀехула хохку дин. А валан, вот иштта, валан, да. Лизакеш, и хӀумаш лелор дара-кх аша. Дин хохкуш гинехь. Сан нормальный приложение ю, а, тореон, и хьайн дешёвый дӀаяьккхина, лор даьхкеш вац. Дин хохкуш гинехь, но. Я ма яц яра цхьа аргумент. Венар телеграх тӀе яьккхина. Дин хила веза, цхьаннен Ӏункар тӀехь веза обязательно. Не, не, дин дийцийша. Дин дийца. Хеза шу бакъ дин дуьйцуш хилча, элементарно аз. Собар де, ашим собар де. Путин президент вуй вай? Вай, а, хьахир ву-кх. Вай, я ма. Мила ву вай президент? Суна ца хаьа президент мила ву. Путин нохчий байъина, нохчий байъина, нохчий байъина Путин. Байъина. Байъина дера-кх. Нохчий къоман мостагӀа вуй? Ву дера-кх, ву дера-кх. Ву тӀаккха, тӀаккха. Со Дела реза хуьлда шуьга. Всё. Кхин ма дуй? Кхин цхьа хӀума дац. Эй, сабар де, ма сабар де, ма гама ду кхуьнга, ма шу ду ма сай. Хьовсийша, и Саудовский Аравия, цигахь и уггар чӀогӀа шариат долу, и пачхьалкх хилча, и хӀинца масех де хьалха Трамп цигахь гӀошалла веанчу хенахь, и цуьнан целый цхьа коридор яра, гураш слева, справа дӀахӀиттийна цаьрга меш ловзуьйтуш, и видео гиний шуна? Ца гина. Хьагайта. Интернет чохь ю шуна Саудовский Аравия, Трамп веанчу хенахь. Гайта, гайта, хьовсур дара. Тхо леха маска яц. Халиф тӀекхочу ю хьай? Муха? Халиф тӀекхочу. Хар халиф ца, со ца, мелла луми моьцу. Собар де, собар де. Хьагайта халиф. Со цкъа хьалха, цхьа шо хьалха чу ваьллачу хенахь, любой юьйцучу хенахь, халиф. Собар де, собар де. Собар де, ширк пачхьалкхехь муха ду гойтуш. Оруженосец ву-кх. Абу Хурайра, Абу Хурайра, пайхамар, собар де, со сен ца волуш ву, нохчи оруженосец, со хӀунда со пайхамаре тӀехьа яра, тӀулгаш лелош, Абу Хурайра вуй, или Аллах, и битте лош, цуьнан уллехь хиъ Ӏаш лакхе валлалц, хьо суна сен реза воцуш ву. Кхо тӀулг ву. Хьуна реза воцуш, хьоьга реза воцуш, хьуна ца, хьо мила ву ца хаьа. Хьо оруженосец ву, дӀагайта, реза воцуш цхьа хӀума. Ле оскорбительно шу цхьаьна гилма ца аьлла. Дера ца аьлла. Шу гӀуллакх долу ши кӀант ву, да, бусулба вац? Дела да. Хьо дера. Цхьа нормальный довод ца ялийкъ аш, половой связь, вот, например, элементарно ца ялийкъ аш. Даже и хиллехь шуьга аллур дацара. Хьо вообще адам ву, дуй хьо вообще ишша на этот счёт форум чу хьажа. Форум чу хьажа. Про половую связь. Это робот? С Аишей. Ну вот откройте мне источник, покажите мне, почитайте. Гамма, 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 гамма. Ой. Самое главное, хьан ишша кхаьчча, йиш яц, хьан йиш, ишша кхаьчча, хьан йоӀ, хьан вешин йоӀ. Иза иштта половозрелый хилла, цу ма дийр дац со кхо аьлла, 53 год волчу стагера дӀаюьйтур яра? Яцара. ТӀаккха хӀун ю иза? ТӀаккха хабар хӀун ю иза? ТӀаккха хьажа, бусулба динехь со обязывать веш вуй, типа, дӀайигийта аьлла. Желательно, нежелательно олуш хӀума ду. Не, да, хӀунда ца юьгуьйту, хӀунда ца юьгуьйту? Ой, ца лаьа дера ца юьгуьйту. Со нохчо ву, просто нохчашна хазахийтар дац. И обязан хӀума ца хилча, тхо нохчалла лело мега олу. Ишан цара леладо эр дара иза аргумент яц. Иза цара аргумент яц. Лела хӀунда вело? Вело. ХӀинца гӀар хуй вас? Со дакка ков хена вой. Тесла хьо, синш чу ваьлла. Тесла хеш хуй йо? Тесла, маршо, хӀу деш? Марш. Собар дан, со цхьа чу волчун минут 5-10. Аргумент объяснить. ДӀавоьдуш вацара цхьанна гӀур. Иза хьо дан обязанный вац. Цу тӀехь хьо абсолютно нийса ву, хьоьга цхьаммо обязанный ву ца боху кхузахь. Но хьо исламан идеологис дика, вон къастадо. То есть и вон хӀума дуй, дика хӀума дуй определиться дан дезаш ву хьо, хьоьга де ца боху и цхьаммо. Вот эццахь ю хьан смерть кащей, понимаешь? И вон хӀума дуй? Тесла, видео дӀагайтита, ламазан дӀахӀотту со. Жоп далийта, не сбивай всё это. Юха ала, кратко ала. В двух словах объясните. Кхаьчча йоӀ ялий, вон хӀума ду я дика хӀума ду? Вон хӀума а дац, я дика хӀума а дац, и соьга хаьттича. Вот сугубо личное мнение. Да, дали ответ принимается, знатоки. Важ миш ваха вай, Серёжа, ма вара ответ дала. Кечвела. И хӀунда таӀий? И таӀий, потому что это вилка, там нельзя деваться ни туда, ни сюда. Тебя прижимает к стенке, и приходится вот так. Тесла хеш хуй. Да, дели ответ, хьо характеризовать деш ву хьуна ответ. Ву хьуна ца ли, хьо цул хьо. Йо, йо. Да, я, хӀума гӀалип, цхьа аргумент яц и. 72 гур йон. Это не аргумент. Это не аргумент для них. Уьш буьйхам аьлла Ӏад ву и. Хьанап вообще аргумент яц. Хьол хьекъал долуш ву. И жоп дала ответ дала ца меги аьлла, и таӀийрун. Ну вот, Гам, хьоьга цӀанлур долуш дац хьуна. Вон хӀума ца хетта. Дальше. Короче, ха, шу де дас, хьо ойлаг хезар шуна цу чохь. ХӀунда аьлча искусственный интеллект вар, голосаш массо а хӀума определить дина, массо а хӀума хуур ду вайн, короче. Вот этот человек понял, он увидел будущее и свалил. А ты не догнал и замазал себя. Кто не догнал, хьо хӀун дуьйцу? Хьо ца кхета, хӀума нормально. Ты про того человека, Гамма. который кто вышел отсюда? Гамма, хьайал, Гамма, хьаверзал, хьоьга цӀанлур долуш дац, кхетий, ахь иштта хьийзам дийр ду, дац, хьайна ма ло. ХӀинца ахь мел дуьйцуш дерг дац, хьой пайда боцуш ву, суна, Ӏатти хьо жима стаг ву, нахана юкъа лелавеш стаг ву, хьан аз дойр ду. Сленги дехаш, контрит олуш, суна контра луш, цхьа да вац кху чохь, цхьа прямой довод, цхьа собар де, собар де. Хьайн хенарчарна юкъахь ю, хьайн аз хезаш хаза хир дац хьуна, хӀумаш дац, хезо, и бераш хьийзадар, оправдать дар, и хӀумаш дац. ХӀун гӀуьлла, аз жима хилча хьекъал ца хуьлуш ву со. Хуьлу, хуьлу, ас боху, хьо жима стаг ву, хьо ваха везаш ву, цо даккхир ду дуккха. Иза вай, хьан юкъахь и хӀумаш хезаш нийса хир дац, хьо гӀиллакх хӀума лоруш ма ву хьо, вуй? ГӀиллакх хӀума дезаш ву хьо, вуй? Смотря хьанца. Собаре, хӀунда аьлча хьайн деге, ненега, ялсамане, йо, и туг хьакхар, йо, иш ю кхаьчча бер далийна бохуш, дийцур ма дац, хьадийша, айша, дуьйцур ма дац, я дац? Да, конкретно, ас дац. Дац де, хӀунда дуьйцур дац ахь? Яхь хеташ дуьйцур ма дац, я дац? Вот, да. ТӀаккха, хӀунда яхь, тӀаккха просто оцун ойла я. Хьай мозгаш жима дӀасакхоссий, делахь, иштта дийца йиш йоцуш, дега, ненега, йишига, вешига дийца йиш йоцуш, хӀара хӀун ду те аьлла, ойла йина яц хӀуманна, ойла е просто. Кхетий? Кхин ма дац, хьан Дала аьтто бойла. ХӀинца цхьа хӀума алийша соьга. Шу Дела мила ву, шу хьан Ӏибадат деш? И шуй, тхай бохуш, уьш разный бу уьш, буй? А, хьан Дела мила ву конкретно, алий? Суна ца гина. Сан Дела, Дела. Ца хаьа, мила ву. ХӀара ша дерг, собар де, собар де, хӀара ша дерг кхоьллина. ХӀара ша долу Ӏалам, хӀара дуьне, хӀара планеташ, хӀара стигал, хӀара массо а хӀума кхоьллинарг ву. Асан, ладугӀа. Хьо эцуьнга, сабаре, сабаре, гамма, хьо хьан нисдан деза. Асан, хьо эцу Гамбега или вообще цхьаьнгге хьайн дине вало гӀерташ, иштта, хьайн дин пропагандировать беш, иштта хьан Вообще, вообще вац со цхьанне. Ахь цуьнга хьайн дин цхьамма тӀеэца бохуш ма дац и, ахь цуьнан дин дуй цара догӀу, чуьра аравала вуьйр ву бохуш, хьуна тӀетеӀош долу дин дуй, и аморальный хилар гучудоккхуш ву хьо. Хьайн дин цунна дӀакхийдош и, ахь тӀелаца деза бохуш тӀедуьйцуш вац, хьан Дела мила ву цуьнан бала хила безаш бац. Сан бала бу-кх, хӀунда бац, сан бала дера бу. Ва бала бу-кх соьга, хьо юкъа ма лелхаш. Хьо юкъа ма лелха, со хӀунга дуьйцу. Дац, ас дуьйцург дац, я хьох дела дали. Цо нисдерг, дерг бах ламанхоша, гамма дац, хьан вообще иштта ца дели, хьан дели бохуш дац, хьо иза, и хӀара иштта ца лахь, и хӀума тӀе, дуьнен тӀехь ши къам бен дац, бусулба, керста хила йиш йолуш. Нагахь санна цхьаьна бусулба нах боху ца дахь, вуьш, короче, байина дӀабаха безаш бу. Буй? Иштта дуй? Ду. Цигахь кхин хӀума а дац. Но ас боху гу ду вега, хьуна хаалахь ас вега дӀаолу, сан Дела мила ву аьлча, хӀара дерриг Ӏалам кхоьллина. ХӀара стигланаш, хӀара латтанаш. Характеристикаш яц цуьнан, юй? Массо а. А? Дера яц, хьайшина ю хьуна гина и. То есть хьо мила ву ца, получается, ни во что тешаш ву хьо, да? Просто там слово Бог и всё, да? Со Делах тешаш ву, айо, со Делах тешаш ву, суна и ца хаьа, хьуна вайша верг вийца тхуна иза, хьайна гинарг. Суна Аллах вайза. Муха ву и? Ну, как минимум, цӀе ю. Со ве хьайна гина ма баха я, хьайна гина ца баха, как минимум, цуьнан цӀе ю баха. Хьайна цуьнан сифташ дойн баха. И муха ву и? Но хӀинца суна хьакхайкхина ву и Къуръан чохь, шуна мичара ваьлла и ала? Шуна мичара ваьлла? И хьан, Гам, хьо, ас хьоьга, хьо лартӀехь вуй аьлча, хьо оьгӀазвур ву, да? Просто дуьйцун ойла йо, хьайна сифташ дойн баха хьайчунах хӀинца. Это, и цуьнан сифташ дийца суна, хьайна вовзаш волу Аллах. Трон тӀехь ву и хенаш, муха ву, ас дуьйцу хьуна, хьуна ца хаьа. Трон тӀехула ву-кх иза. Къуръан чу хьадийцира. Вот, малх а, трон кӀел гӀул болий, шайтӀан маӀаш юкъ болий, дӀабуьйшучу хенахь, оцу трон кӀелахь мутный источник чу дӀабуьйшуш бу, буй малх? ХӀинца и хьуна суна конкретно дийца хьуна, так как я не изучал это. А хьо тӀаьхьа валий, цхьана кӀирнах Ӏама а дай и ситуаци, юха волан гамма хӀинца юьхьӀаьржа вац хьо. Ну, ас да, вала, юьхьӀаьржа ву со, хӀинца вац хьо хьайн позици отстаивать. Гамма, гамма, хьо многобожником вац. Хьайн доминантная позиция укоренять еш. Гамма, хьо многобожником вац. Вот ваш многобожником вац, а вуй? Со ма вац, хӀунда ву со многобожник? Хьан Дела мила боху, ма хӀотта, Дела шорта бу, дукха бу уьш. Ну, шу Дела мила боху ас суна? Шу Дела, хьан Дела шорта бу, ну, вац, масех Дела вац, шу хьанах тешаш ду боху ас. Делах тешаш ду, ма ловилла, со-м лично Делах тешаш ву, аса цхьа характеристика йоцуш, я цхьа мичара хьаваьлла ву ца шайн коьртачу, цхьа со адми цӀерш, адми бен ца хӀума цӀерш. Хьан Дела цхьана хьаваьлла ву? Цхьанара хьаваьлла вац. А, да, тхайниг цхьана хьаваьлла хир веш ву. Как минимум описывать веш ву и Къуръан чохь, например, цуьнан цӀерш как минимум. Хьавеш ву описывать. Вот определение описывать хьавеш ву иза. Ахь ала соьга определение боху алар ду со, кхин совдаьлла хӀун ду шу Дела именно. Описывать хьавеш ву и Къуръан чохь хьуна. Къуръан цунна ца хаьа, ца дуьйцу, Къуръан. Описывать в плане цуьнан цӀераш хиларий цу тӀехь, и дуьйцу хьуна аса. Уьш хьаба Аллахо хьоьга аьлла, уьш Ӏарбоша аьлла хьаеана хьоьга, уьш мичара хаьа хьуна? ХӀо Къуръан тӀехь хьадуьйцуш ду-кх аса хьоьга. Юха а бу. Хьадеша, хьадеша, хьадеша. Хьаязйина уьш. ХӀинца хезна хьуна, ас делла вопросан цхьа ответ дац шу, шайн цхьа аргументаци йоцуш, ахь ала ма дукха ХӀун хас третий вопрос, Дела цхьана хьаваьлла хир веш ву. Хьайна со цхьа ответ луш воцург вийр ву ахь, хьайн ответ дац, ас встречный вопрос бен. Ахь цхьа тхан Дела, шу Дела мичара хьаваьлла бахьа, Дела цхьа хьаваьлла хила везаш ву, хьайниг мичара ваьлла боху. Шун характеристика шуй боху ас. Шун мичара ваьлла боху ас, конкретно. Хьо хӀунда тешаш ву цунах? Хьо мичара ваьлла? Сан ден, например, къинхетаме ву, лайш лело ца магадо цо. Кегий бераш хьийзада ца магадо цо, суна даг чу коьрта чу диллина цо, мегаш дац. Книга елахь цхьа хӀума а дуй хьан цунах лаьцна? Тхан дайша хьадеана суна, тхан дайша, Мухьаммад пайхамар валле дуьйна хьадеана уьш. Это не аргумент, хезий. Тхан дайша хьадеана уьш, бераш лело мега аьлла, хӀунда хьадеана? «Тысяча одна ночь» книга ша. Цунах теша? Къуръан чохь, лакхара охьадалийта, Къуръан чохь. 9 шо кхаьчча бер лело мегаш ду аьлла яздина ду хьуна Къуръан чохь, дуй? Муха? 9 шо кхаьчча бер Дала дина лело мегаш ду аьлла яздина ду Къуръан чохь? Дац. А, мичара деана хьуна? И хӀунда дуьйцу ахь? Муха и хӀунда дуьйцу ахь? Вопросана жоп ло. Мичара? И боху, хӀун ду хезий? Тхайниг тхан дайша хьадеана боху, хьайниг мичара деана? Суна Къуръано хьадаийтина кхуза. Шайн 9 шо кхаьчча бер лело мегаш ду аьлла Къуръано деана хьуна? Къуръано деана-кх суна. Мичахь, аят номер олий аса, дӀадоьшур дара. Пайхамаршкара охьадеана массо а меттехь суннаташ тӀехь де ду-кх иза. Муьлххачу аят чохь ду дийца, 9 шо кхаьчча бер далийна лело мегаш ду аьлла? ДӀадевр долуш дац дуй, ахь ала соьга, шун мичара ваьлла? Ала, аят номер ала, 9 шо кхаьчча бер далийна лело мегаш ду аьлла, аят номер. А валла, вот и провокационный вопрос дац хьан цхьа хӀума. Пуьчаш ма ботта, хьай дин тӀе пуьчаш ма кхолла. Майнер гамма, а валла, цхьа да вац. Жизнь Къуръан деш а вац, хьай жизнь хьадиллина а вац хьо. Кефир хьо ма ву. Хьай жизнь Къуръан деш а ма вац хьо. Кхиниш бахкийта. Следующий. Раим, курса, первый классе бахана, нулевой классе ниш, о, бохкуьйту хали, жим лакхарниш бахкийта шу. Ам деш бег мо, фронт тӀехь. Фронт тӀехь. Саудовская Аравия, хьавеана хьуна. Цига. Хьажал, хӀара миш ву, урс ву йо? Бисмилла, бисмилла. Камера дӀае гучувеле хьо. Хеш вуй со? Хеш ву, хеш ву. Хеш ву, гуш ву. Гугаги хаза хези, нормально. Ас со гайтара, хьалатин майри, аша гайтин шаш. Худош, лечкъаш. Лад лугала айн, кхидӀа. Хьа тӀедуьйла. Путин вуй цига юха, гӀазкхи буй хьуна юха? Вай бац, ас байина уьш. А, байина. Туалет, ай? Туалет чохь дарий? Бай, бай, ма бай, бай, мегар да. А, ма байла, те бай, ма бай. ХӀунда ца бойуш бу? ГӀазкхи муьлш бу, гӀазкхи муьлш бу, гӀазкхи бохуш цхьа наци яма яц, оьрси бу. Нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь цхьа гӀазкхи бохуш дош дац. Казаки хӀун олу нохчийн маттахь? Казакаш буй церан? Суна хӀун хаьа цара церан хӀун олу? Со казак вац. Ахьа, казак вагӀар, хьан хууш ца хилча, ахьа тӀе нохчийн маттахь дош дац ца бохуш. Нохчийн маттахь оьрси олу церах. Новое название ганкъа, оьрси название на. Собар де, Мило, слушай, Цхьа хӀума хаттийтинарш дина нохчийн мотт хууш верг чу веанчара, нохчийн маттахь религиях хӀун олу, религия боху дош карийна хьуна нохчийн маттахь? Дин. Дин говр ю. Хьо ю говр. Хьайн хаттар дечу, ял хьан ца вела, жоп ло, вот он. И хаттар жоп дала веана вац хьуна, да? Хьо дӀавазийна истори вон. Ӏедал ва ша шен дуьхьа къахьегчи, цхьацца совгӀат ло, цхьацца медаль ло, Ас тахана байа а байуш, хӀора дийнахь байа бохуш, и байаларца яьхна ю ас ош, тахана дӀахаийта а лаьа суна. ХӀокхул тӀаьхьа байа а байуш, суна сийлалла а ю, со воккхавеш а ву, и байа шу а долуш, хӀара мидал суна яларна со воккхавеш а ву тахана. И хӀара цунна гергара хир ву хьуна, да хир ву хьуна цунна. Иза байиниг вац. А вот и ненан ваша ву хьуна. Ден ваша ву, ден ваша ву хьуна, 100%. И хьалха дехкина ленточка ю хьуна георгиевский. Следующий хьан чу вайта. ДӀавало, цӀахь вала. ЦӀахь хьан цӀа дуьйла баккха, да, дӀавало, хӀун деш ву, вала. Массо а дегӀа деш вац хьуна, цӀахь вала, да. И Дела, шайн Дела сифаташ дойла шена характеристика хила еза бара со Деле. Ба, холодильник, машина, да, характеристика. Халиф. Цунна тӀехула ву бара. Ну, со ламаз тӀехь лаьтташ волчу юкъара вала, иштта вахара со, шу бисмилла хезаш дара со, ламаз тӀехь вала, характеристика хила еза бара. Халиф. Халиф, и тронне хӀун до тӀаккха, и тӀехула лаьтташ хилча, дац, и трон хӀун деш лаьтташ цигахь? Иза король вац, шен король, падишах, халиф, церан а и хила ма хуьлу тӀаккха, цунна а иштта ю аьлла. Ну, просто на весу лаьтташ фантази йолуш дерг ду кхин. Цхьана а воккха, голин гуш, хи Ӏаш вара цу тӀе, агӀор ваьлла. Аза мишта инца Дела вообще вийца шайна и ву вац, мичахь ву, хӀун деш ву хууш ца хилча. И вийца эхь хенца хетте. Шуна хаьа? Не, собаре, цуьнан, Халиф, хьажа, цуьнан сифташ дийца боху, и вообще Ӏовдал вопрос ма ду. ХӀара дуьне Ӏалам, ша дерг сифт дац цара, да? ХӀара ша долу система, вай лелаш хилар, буц хьалаялар, охьайогӀар, тӀаккха догӀа далар, тӀаккха догӀа вселенная, седарчий, малх, да, ег сифт дац. Да, и бахьана хӀун ду хаьа цара хьоьга, цара вайга хӀунда хоьтту хаьа? Шайчунах санна приход туху меттиг лохуш бу-кх, приход туху меттиг еза. А кхаьрга ца хууш дерг ца хаьа. Кхин хӀун сифт хила деза? Кхин хӀун сифт хила деза? Суна-м ца хаьа, суна цуьнан адам санна юьхь, ког, куьг долуш. О, и вот, и боху ас, внешний облик хӀоттае боху, хьайниг вийца боху вайга, муха, мичахь ву. Приход туху меттиг еза кхарна вайх. Соьга иза гур яц, и сифташ ду-кх сайниг хӀара дуьне вайн дӀасахьаьжча, дӀаса ма хьаьжжина, да, просто дӀасахьаьжча, хӀара сифташ ша дерг вай бӀаьргаш хьалха ду-кх. И ду-кх сан сифташ. И тӀехь кхуьуш йоцу хӀума, ас боху, тӀехь кхуьуш йоцу. Многобожникаш ма хӀунда бохкуьйту йоцу, ша Дела мила ву, тхан Дела мила ву бохуш. Цигахь цхьа целая рота ю моьттуш бац те. Цхьа толпа йолуш тера ду Аль-Буракаца, да? Кадровый голод ду моьтту суна Лубянкехь. Цхьа жима лакхарниг ваийта, ефрейтор ваийти. Марша вогӀу. Иштта ойла йиш дац. Хьан дика ца хезна хьуна сан ваша, суна ца хезна, чӀогӀа ца дийца. Нормально хаза. Хьуна ца хаза. А суна ца хезна тӀаккха со. Следующий. Мила ву? Сурсат. ДӀасаваьлла шу массо а. Эскандер, уже пятница наступила, наверное. А, издари, опоздали, да, они? СМ. Ой. Ох, Саш, слышно. ХӀинца дика хеза. Тронни, цхьа кӀурви, цхьа тронши, цхьа вообще цхьа пайда боцу, вообще Ӏовдал къамел ма дуй тахана дерг дийнахь, цхьа тронни ца, да, цу тӀехь хӀинца. Шу дуьйцу тӀе цӀена? ХӀара санна ийман долуш канал хаьа яц, цунна шен-шен хенахь молла ву кхойкхуш дац, хаза нехан санна Ӏилма долу нах бу чохь. Къуръан доьшуш, тавхьид доьшуш дуй. АллахӀ реза хила. И АллахӀ реза. И АллахӀ реза хилийла шуна. Хаза нехан санна ийман долуш меттиг ю-кх хӀара. Хала хьаьнца реза вахана дац цунна догӀу. И цо аьлларг хезирий шуна, дуьйцур дац аьлла, да, шен ден-ненега, и хӀун дина ду, шен ден-ненега дийца эхь хеташ. И эхь хӀунда хета ца олу, кхетий шу? И хьан ца олу ма-дарра. Нохчий, нохчий хӀума чӀогӀа ду, да ма ду, признать дай ши шай. И ма ду и, цхьа ма да. Дац, шайна эша ма дац цхьана дена. Хьуна хӀоттош ду цара дина. А, да, да. Ӏела дӀадеш хӀумаш долуш, дӀадечӀо деш хӀумаш долуш долу хӀума лартӀа дуьйцу-м хаьа суна дац, и-м хаьа хьуна суна. И корта бац, и хаьа дан вай. Делахь хӀума шуна лечкъа ду те, дӀа а лечкъош, хӀара хӀун кӀур бу те аьлла, ойла ян ца еза? Иштта шу кхаьчча, цу питта диний цо, цунна дац и вопрос, а ян луш оццул Ӏовдал дац. Дуьйцуш лаьтташ. Иза аса вовшах. Арадех бераш дара, цхьа корча хӀума доцуш, цхьа выступить, цхьа боьха хӀума ала аьлла чу. Юха цхьа жиммал хаза. Ара, кхо сахьте карахь волчун хӀун ара доьхург? Давай, так, говори. И, ага. Безбородый мальчикаш бу уьш, не обращай внимания. Ба. Ефрейтор, он же, а, ефрейтор, Макрон, да, Макрон. Позорный ефрейтор звание, ча, позорный звание. Ефрейтор мукъа ваийтиш бара сан Макрон, и ала яц, хӀур деврес. Макрон, хӀокху Афганистане дӀа ма ца кхаччалла, дӀа ма ца кхаччалла, кефирш, дика куьйгаш царна, ламаз карахь яьккхинарг. Хьо тешар вац, Афганистан, афганец ву сан цхьа друг. Суьйли ву сан цхьа друг хӀуза. Яхь яц хьуна зура, ша суьйли ву аьлча, да, сан признавать до цо. Ша шу дезаш, ма шу тӀеяьхча, ма суьйли ву ша олий, да, сан. Аса вана, за даргинин цу тен авари цу ца, сан цхьа иштта эр ца. Ас нохчаш нах шу къа тайпанаш иштта сан долуш вай. Нах шу да, ша суьйли ма вай. Я боху иза, Дела бакъдерг хила. Хьагойш долу цо, гӀиллакх цунна доьза де, гӀиллакх аса даппа заниматься деш, пхи кӀант ду цунна. ХӀун меттехь, и шен медал бан, леччи шен, ну, законный, короче, хьайгӀал долуш, ну, дика бераш ду цунна, цу хьалхе ваша тӀаьхье. Например, шу нохчи мотт беш. Дала дика хоуьйтийла, Дала собар лойла. И кхузара ламаз карахь хьаяьккхинарг, и ма болуш хӀума хаалахь, бисмиллахӀ аьлла доьгӀна. Нечётно, нечётно чу тухуьйту, куб нечётно туху ахьа. Суна иштта ца еза, суна Кузма яц, цхьа дика кхаьзна. Колбаса, я дина колбаса хуьлу. Я кхаьхкина шура хуьлу. Шура до чу вуьйцуш, махрам воцуш, чу вуьйцуш молуш дика хуьлу. Куьйшта ламаз карахь хьаяьккхинарг, шен кубашкахь дӀатохийта. А, ма лелар иза. И неӀарш чохь берш хир ма бац, и шура молуш хир бац, и. 500 неӀар лаьттарг. Тут без пузыря не разберёшь. Петар вац. Халид, кхана рузбанехь хир волуш вуй? Обязательно, можно это? Рузба юкъардалийта йиш йолуш дац, шу рузба юкъардаьлча Аллахо печать ту, кефир олу. Салафи минбар йолчу рядехь хир ву хьуна цига тӀе волла. Со буьйса йоккхуш, цига дӀавоьду первый ряд тӀехь хила гӀерташ. Постоянно первый ряд, ези олу. Пхьуьйра ламаз дой цига чохь дӀавуьжу со. Короче, хьо дӀавоьдучун связи вала, да, цхьаьна ву. Хьалхе салаф тӀе вала, цхьаьна вийр вай. И Турцехь хилларг дӀадийца деза цуьнга, бусалба дин чӀогӀа чубуьллуш ду берашна аьлла. ХутӀбехь, хьадайта деза. Ас дӀа ма яйтинера цуьнга, связи вала ма. Рузбан кечлуш хир ву, ма Ӏарш хедош, совнах чоьш дӀа а дохуш, я халат тӀе тухуш, розовый халат тӀе. Иза шен Мегаш ма дац, гӀурбанаш ма ду вайн, ма Ӏарш меш дӀахедо, мегаш ду. Да, гӀурбанаш дӀадолу цунна, да, сан дицделлера сан. ХӀинца иштта леха дина. ХӀинца шиннах вулган эца дезаш ма ду, ламаз оьшуш ду иза. Цхьа ког ца хевшина, цу тӀе деза тӀе. Тема бан беза, Макро. Иштта цхьа ког болуш санна, иштта представить бай. Иштта хи дуй, пӀелгаш тӀе, иштта ламаз оьцу кеп хӀоттий, пӀелгаш тӀе, иштта шахь-шахь а до. Святой хи муха ластадо иза, папуьйш, иштта шоткица. Иштта ластадош санна, пӀелгаш тӀе, иштта тӀе хӀаллакьде, ког хила метте. Всё, да? Да, да. Осветить бичана. Например, тӀе воьду со, например, хин тӀе воьду со, ламаз оьцу со. Ламазан тӀе а вахана, ламазан хин тӀе а вахана, бисмиллахӀ аьлла, аса ламаз оьцур ду, хин тӀе дам хецна, хин тӀе дам дӀасахьаькхна, хӀума хьекхар, дӀасахьаькхна, ну, типа, ламазан цӀена хир ву-кх иза. А мы были дураки, которые лийчинчул тӀаьхьа ламаз оьцуш дац, лелийна ду-кх вай лелочарна, вай мел Ӏовдал хилла. Каждый меже шахӀадат далош, шайла меже шахӀадат царна лелийна ю-кх вай. Цунца болу ларам буй, хьа а диллина, хӀун ду хаьа, оцу вайн тахана юьхь-дуьхьал даьхча, вай дайша деллиниг оццул ду бохуш. Даккхале хаза нохчийн илли долуш, мовлид нохчийн дара, назма нохчийн дара. Хьа а деана, нашид, ши хьа а еана. Иштта цунна поспособствовать дина аьлла хета суна, Халид. Де довлиш. Халиф, Нарти-Ади чохь верг яздеш цхьаъ ву, Тумсос Шмаков шен брат ву бохуш, видео скинуть йича, дика дара бохуш. Да, чукхоьссина аса, несколько раз лохуш вара со, я дайли, со, эзар ягош. Папкаш дан ца вала лоху со цара, сан. И Ӏилма чудиллар, и салафс забар шу моьттуш, ма вара со цхьа проход тухуш, вала моьттуш. Делан хӀума даго кхайкхина вара хьуна, со ма Ӏа дуьйцу. Жин дац кхин ас. Вала, вала, ра вицвар дехцо. Кто ты, воин? Кху чуьра 100 саг эр ма вер. Ткъа тема яц шу кху чу обсуждать деш. ИбрахӀим, четверг чекхдели, перскан буьйса чекхъяьлла. Перскан буьйса чекхъяьлла, перскан де ма дуй. Вай шу ваца тесто варм суьйт, вархӀе цхьа начало конца. Сян обсуждать. Вай шу ма ваца тесто сани ваца. Карир хьо суна. Сурса дерпеш. Цара лерам боцуш. Положение кху чохь сурса дерш. Хабра, ламаш деш волуш, сан лара со вогӀу, со кхана узнехь хӀара вуй, Салах волу ряд тӀехь нисдара кхана. Турция, дайшин иман, ислам. Грозныйхь эр волуш ма вац. А, волин ду, даджал ву, хӀинца ван веш, Грозныйхь волуш веача мо, элар вер хӀара ву. И пӀераскан дийнахь хилар хӀун ду те и иджмаъ? Ирисконне цигара хьадогӀуш лаьцна? Да, да, пӀераскан буьйсанна хьаза. ХӀума дӀасайоьу хьаза, даппана хьовше чу сагӀа хӀума а кховде хьаза. Рицкъ кхетта а болуш, тӀаккха пятницехь. Уже Ӏуьйранна ца йиъчи а хьай, дакъалц наб бина, Ӏуьйра ламазне Ӏа паргӀат дӀагӀо рузба а дина. Нормально, тема хир ю аьлла. И иза дац и воскресенье? И ден воскресенье, цу тӀера ду те, да? Воскресный день дуй те церан воскресенье? Махьшар майданехь воскресенье вовшахкхета дац вай? Пятница дац. А, пятница, ялсамани чу вогӀу ларавелларг вуй, пятница садаӀа вуьйцуш дер ду. Гуреш, тиша, чобалаза мальчик ши кӀордича. Хьайн образ чу волу, аватар чохь санна хьайн. Куккал чу аьлла. Тохха вуьйцуш. Хьан 70 лет, на 70 лет, да, видно. 70 лет, всего лишь 70 лет. Будет тебе, даёт тебе, сопутствует. Оцу мал шайтӀан маъшукъах чекхбевлар хӀун ду кхин тӀаьхьа вай? Цхьа сложный хӀума дац, баккха, Ибрахим, обычное дело, баккха, чу. Оцу шайтӀа тӀуьск байгам ца бо те, маъшукъах чекхволчу? Ибрахим, и цо Чумаковс дийцина долу хьадис дацара, эцун иснад проверка дагадеана суна, и цхьа лай вац, цхьа безродный, цо дийцина, цуьнан цепочка юкъе йолу хьадуй те аьлла интерес деттара суна. Цхьа роддом а ю, цхьа безродный нах бац, церан иснад юй те цуьнан аьлла дагадеана. И шайтӀа постоянно цига хьахӀоттийна те, и мал оцу маъшукъах чекх а бевллаш. Лоцучу хенахь, короче. Да, доди цига дӀахӀутту иза, чу буш хенахь. Фокусехьа хьалоцу цо и мал, маъшукъах чекхбоккхуш. Да хӀун ду те? Иблис, шайтӀанаш, духаш, девалаш йича дарий шу тӀаьхьа васаша? Ибрахим вара, и малх юкъе йолу бохучун шайтӀа тӀуьск бага буй те бохуш, короче. Беспощадный. Не шоколад. Не разбойник. И рада, и счастлива вся детвора. Он на землю садится. Ведь круг болота, он и плачет не Короче, иштта малх бац. Проглотить беш, шен луучо маъшукъо болча. О. Положение, тиша юкъой. Знатокиш буй кху чохь, и малх бац, и мутный источник чу бахча. Цигахь дӀабовлуш ю. Каждый дийнахь керла малх бу-кх цигахь буй, иштта заряжаться беш. Или цхьаъ бу и постоянно. Маршалла, 415 база, дейт. Маршалла ду, масех буьйса кел. ХӀун ду кел? Могуш, мегаш дуй вай? 200 бац вай, 200. Деса, деса богу дукха вай цхьаьна. Вайн цхьа чӀогӀа цхьа вон уравнение ю кхинца хӀоьттина. И малх бац, и шайтӀан маӀшукъ волу байлар. И хӀун ду? ХӀун проблема ю те цигахь хуьлуш? Что за проблема возникла? Деса богу дукха вай цхьаьна. О, хезо. Ца жоьжахати чуьра луьйш санна хета суна, да, ца. Вежарий ду шу. Нежный ду боху. Вежарий. Ца маӀшукъ волу шайтӀан бу боху, потом жинаш. ИбрахӀим, по теме надо. 200 буй вай, 200 буй, Делан са дуй. Всё, кхийта. ИбрахӀим, кхузахь яздина насчёт этого хьадиса, короче, на уровень копья, короче, малх хьалабаллачул тӀаьхьа, хьалабаллалц ламаз дан мегаш дац аьлла яздина ду кхузахь. Да, да. Ну вот, хӀун ду цигахь хуьлуш, и оцу маӀшукъ волу. Хилар дита, и малх хьалабалле, молхой хи ламаш ма до, я ламаз дац. Ду де. Ца хиа, хьо до, ца хиа, ду йо, проспать, да. Да, да. Малх хьалабалле дан дезаш ду ламаз, хьалабаьллачул тӀаьхьа уже вот цигахь шайтӀан маӀшукъ волу байла. ТӀаккха и до лерг тухуш долчун хӀун ду аша тӀаккха? И ламаз ца дан кхела, лерги савнарна ца туху, молха ца туху цигахь. ИбрахӀим, а ещё нельзя молиться, когда солнце в зените, прям тӀехула болчу хенахь. ХӀунда ца мегаш ду, хаьа хӀунда ду? Жим бен бала беш бу иза. А? Жим бен бала беш бу иза, получается. Не в зените, цигахь шайтӀа ду посередине, снизу. Не, да, хӀун ду, разжиг, короче, хьажалахь. Некоторые хадисы также упоминают запрет на молитву в полдень, когда солнце находится в зените, так как в это время разжигается огонь гиены. Жоьжахати хьаллечу момент ю боху. Собар де, хьажа, вот кхин цхьа вопрос ду, жуьгти вопрос возникает ма ду иштта. И марха баттахь и шайтӀанаш дӀадихкича, и хьенан маӀшукъ волу болу малх? Сайн бац те цигахь, там, суннатан гуч. Это там же вопрос, вот. Ибрахим, смотри, тут исключение. Некоторые учёные разрешают совершать обязательный фард молитву, если время их выполнения совпадает с этими периодами. Например, если человек пропустил утреннюю молитву фаджр и вынужден совершить её после восхода солнца. И маӀшукъ йолу, чекх йолуш, и мер, и шен хенахь ламаз дан хьал ца гӀаьттинчун, и лерге, и хи тухуш дерг, и муьлха шайтӀа ду тӀаккха? И хӀара цхьаъ занятый ма дай цигахь, маӀшукъ йолуш, малх дехьа-сехьа болуш. И малх хьалаболучу хенахь, и малх. Эсам, и малх хьалаболу хан яц, оцу хенахь хьо вижина, и хьал ма баьллина, сиха до дехьа а догӀу, и лерг урина тухуш ю цо. Не, и малх баллал, и йоккха маӀаш хилча, йо, жима луш дуй, и дуй, он лерги туо доцучу хенахь. Лилипут хилча. ХӀунда ца луш ду? АллахӀа хила ма аьллина, любой хӀума хуьлуш дац, и жимма совлуш веза. Короче, цара хӀун боху, копьё буй, юкъа багӀал меттиг хила еза боху, Ӏуьйранна тӀаьхьа висинчунна. А копьё юкъа хӀора болуш меттиг елахь, тӀаккха дан мегар ду боху. И бохург ду, шайн тӀе маӀашкара уже арабаьлла бохург ду церан. И копьё муьлха ю? Иисусина Ӏоттаелла копьё юй? Да, да. И марха баттахь хӀун дан деза вай тӀаккха? Марха баттахь шайтӀанаш дӀадихкина хилча. И заманах отвечать деш. ХӀа, и заманах отвечать деш, дӀадоьхкуш дац и. Вот брат задал интересный вопрос, да. Интересно, вай ши бӀе год бу, Деле са ду вай. И муьлха ву, и деш стаг вистхилийтийша, жимма сий а ваккхий, чӀогӀа ваккхий. Муьлха и, цунна хууш долуш дерг ду шуна. Дела, хьан деш бакъахь гарпой дӀахьулла а ца деш, шен дуьйш ду къин. Да. Вай, вуьш действительно, да, нани, цхьаьна кхетий, иштта, ши бӀаьрг ца билла вай. Ши бӀаьрг бац буьйцуш берг, шайтӀийн маӀашийца ду тхо кху чохь. ШайтӀан бӀаьрг ма дийцийша вай. Ши са, ши бӀаьрг, ден са. МаӀашийца ду, маӀаш. Рога шайтӀана. Хьажа, огонь. ШайтӀанаша мас бӀаьрг бу? Мас бӀаьрг бу, суна сайн ши бӀаьрг дайден буй гӀасо да, нанас делли бай, ши эмбрион хуьлуьйту цунах. ШайтӀан дуьйцу. И рогоносец аьлла долу хӀума, и мичара ду, да, и Ӏуьйранчуьра ду, и рогоносец бу. Суна сайн хьагуш долу ши бӀаьрг Деле са ду. Не, хьо ца дуьйцу, шайтӀа дуьйцу. Юха дӀадуьгур цо, къамел, а тӀе дӀаван. И чӀогӀа иза завуалировать дан веза къамел ду цо. Эпсар хила а волуш ма ду. Стопроцентно молла, цхьа боьха ваххабист волчух тера ду. 100% молла имам волуш тера ду, и хӀума къайладаккха гӀерташ, хьийза доккху цо, и хӀума дац, молла ву хӀума. Ву, ву. Волчух тера ду. Хьан дийцал бу? И тӀехьа сеша дика лозур вай. Хьан дешал, Фатихьа, хьан дешал, цхьа ду вай. Ненан са сан керахь ду, ден са сан коьрта чохь ду. Собар де, кийрахь йолу знакаш ца юьйцуш, хьан дешал ца Фатихьа, проверка йийр ма ю. Бисмилла, дӀадеша. Муха кхоьллина вай, муха, эмбрионаш, муха? ДӀадеша, дӀадеша, кху чохь болчарна хуур ду, нах специально харц доьшуш ца доьшу. Хьайн да-нана доккха деза вай? Уьш ца буьйцу вай, уьш ца буьйцу вай. Цул тӀаьхьа дӀадахьа ма гӀерта. ХӀа, цул тӀаьхьа. ХӀа, цхьа проверка ца йича, ца долу вай. Давай, дӀадешал, тӀаьхьа дешал, тӀаьхьа дӀадешал, бисмиллахи. Саллаллаху алейхи ва саллам, диццала вообще дагадогӀу, да, со? Хьайга? Хаа ма, хаа. Нен ши са ду со, ши бӀаьрг чохь. Оцу чохь цхьа хӀоттийна цхьа и ИбрахӀиман цхьа пардон ду моьтту суна, дац, деша ца ло-кх цаьрга. ИбрахӀим, вообще ма ну со. Цхьаммо деша, вообще цхьа а вуьйхьна кху чохь деша, Фатихьа. И ба, вообще ваьхьа вац цхьа а, да, и деша, да, и хӀун гӀуллакх ду, со ша специально цхьа опци ю хӀоттийна. Давай, дӀадеша, давай, дӀаволало первый. Цул тӀаьхьа салаваташ дуьйлур ду, духкур ду вай кху чохь. Ийяка аллаш, ийяка ши яа олуш. Бисмилла, дӀаволало. Стенга гуш вац. Вел, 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 вел. Деш, деш, ма дац дуй. Гоен, значит, и бакъду иштта. Вообще, на джинна проверка дика дуна деш, тхо чу болуш баш буй, и задне тухуш баш буй, сразу иштта. Проверка на вшивость, яц, проверка на джинскую вшивость. Аузубилла, ма опасный нах бу. Вай, вай, деха, деха, вай, хьаза да, ши бӀаьрг кара бу вай. Ши бӀаьрг буьйса, ю. Вай, са ма дуй, са дуй, гуш, са дуй. Назм царна охьадиллина ду нохчалла. Оцу назман чохь, и нохчийн маттахь и вай олуш хьайн назм. Хьайн нана дукха веза, хьайн да дукха веза, шиъ бӀаьрг а хьан Делан са дуй. Чо кхийта хӀинца дӀадешал, Фатех. Хьан Делан са дуй, и хьайн дика хьа а баьлли, хьалха хьайн Фатех ваха а дилли, цу тӀе дӀадешал. ИбрахӀим, и Ӏаьржа точка берг вуй, сан Ӏаьржа байракх долуш. И 100% ву хьуна, и деша хууш верг. Къамел дац хьуна цу тӀехь. И хӀинца сразу чувствовать до-кх, бусулба стаг ву хьуна. ЦӀена. Чувство верующих йолуш бу вуй? Ас са боху ву ду. Мой боху ду. Мила бусулба стаг, мила сан ваша. Ассаламу Ӏалайка ва рахматуллахӀи ва баракатухӀ. Эпсар хӀара боху ду. Маша Аллах. Кто это? Ва алейкум ассалам ва баъд. ДӀадуьгу, цӀе вац, и стопудово цхьа. Кху чу юкъе. Кху чу юкъе вайтина ву шуна, вай, бисмилла. Эшар илли хӀунда аьлла ду хаьа шуна? Аша ИбрахӀим, цуьнан цхьа ИбрахӀим, юкъе ца хиссалуш аша вай, ИбрахӀим. Вайн стаго ша дерг хьадуьйцур ду-кх вай. Сагатдича, уже коьрте мозги, мозг чӀогӀа опасно ду. И бисмилла доцург, и Фатихьа доцург. Ша дерг дуьйцу-кх, и Фатихьа доцург. Хьажа, и маъшукъ олу, малх маъшукъ олу ловза беш йолу шайтӀа дац. Цуьнан рага обломать беш иштта дӀадеша цхьа. Аятал Курси деша мегар дуй? Просим, просим. Сатоьхна салташна эпсар хилла и Фатихьа кхаъ ду аса. Дела, гони, вот он другой. Вохуш хотя бы нохчий хили вола. Да, хаза хьама вала. Вай, вайна го, чӀогӀа дукха. Собар де, собар де. Ватрид рукул деша талца вай, собар де, хочу. И ватрид рукул деша, бе. Абсараву, абсараву фула. Ватрикул абсараву фула. Шен кадир. Ватри Дракула, Дракула. Душун. Латридикул, латридикул, дари, латридикул. Латра Дракула. Латра Дракула. Лат, ай, язык кул. Можно. Дуьйшана, бойна, Ясин, дури, Ясин, Ясин. Дури бойна, дури деш, чекдолуш, дац. ЦӀе еккха кху чуьра эр тесси кхин доӀа де. Де, ай, дӀахӀоттадо, сразу арам тесси, да. Полностью Ӏедал. ХӀа, Ӏедал. Ӏедал белхало. Да, Ӏедал белхало, и он понял, что против Латвии пуля не вытянет. О, Ӏедал. Ве, Ӏедал. Ну, хеш ма ву. И дӀадехийта деза. Ӏедал связанный ву сан 100%. ХӀара дела, Ӏедале связанный вац цунна, если хӀинца а кху чохь вала. Мича ду латин билггал со хеш ма дац. Ибрахим, хьан камера летта ю? Хеш дац. Камера ю, а летта хеш дац. Глюкануть дерш цо. Ца хезар шуна, ца хезар, хьалатта шуна. Ца хезар, ца хезар. Видимо, камера сулха тоже дӀадоккху цо. Ӏедалца, камераца. Ӏедал. ХӀара сайниг Ӏедалли меца дерш телефон, Ӏедалли связано йолу дела, хӀара ду. Да. И ватрадику, ладрику. Все свидетельства уничтожаются, улики уничтожаются латридикулом. Ӏедалличул связь отключить дина, хьажал хӀинца. Сим гатта боху ду ма, ван хай. ЛадугӀала, ладугӀала, огонь. Де диктуй. Ватридрикул апсара ва хува. Латридрикул апсара ва хува. ЛатӀимпул хьабиру. Ясин, Ясин, Ясин. Кхуза ахьара оли, дуьненахь Ӏедал связан долу хӀума дуй, дулха доьхна дӀадер ду хьуна, Дала мукъ лахь. ТӀаккха кху чуьра аьлла. Вообще полностью со ишва ваьлла, тӀаьхьа лема дина. Не, цигахь хӀун ду хаьий, оцу Ӏедалли долчух тера ду цунна и, хӀун олу цунах? Антилатридрикул ду церан вукхеран, я контрлатридрикул. Стопудово, стопудово. Дуьхьал доьший? Да, да, да. Антидракул, антидракул, апсараба, антиапсараба, контр, Ясин, Ясин. Уже дуьхьал ту хӀума карам дица. Хьабибул Ампул бари цо, Хьабибул Ампул бари. Да, да, какой-то Ампул Хабиби вар цигахь. Кстати, наоборот, и деш тӀаккха цо нейтрализовать дийр ду, мецун заклинание наоборот, ма ешна цо нейтрализовать ма до. Надо вайн дӀа а яьлла, наоборот, деш деза, и дӀачутосса деза, короче. Всем ментам, сообщить всем постам. Иштта, Тесла, иштта тӀом буьйчу хенахь, цхьа накъосто херцахь и доӀанаш деш, огонь весь на своих вызвал. Тахана цхьа хӀума а доцуш дитиний, да, да, ты рассказывал. Вот это вот. Так, какой-то, не знаю, свет в конце газовой трубы, шуна хезий. Иштта хеза суна, огонь и тӀе лоцу. И ахульга йоккхуш хенахь, чеченский отряд бохуш, генерал. Против этого нету, при этого бая. Оцу цистерна чуьра аравала ваша, ву хезна чӀогӀа. А сантехнический турбан чохь луьйш санна, вай сантехникан вац те. Бензин доккхуш вац, конденсат доккхуш, колодец яьккхина. Ваша, хьо тӀаккха нагахь санна хьо нелегально и конденсат доккхуш валахь, вообще хьуна чӀогӀа оьшур ду. Латридрикул, ватридрикул. Апсара. Ибрахим, Ахмад. Ахмад Сила. Ахмад Сила, сабар. Латридрикул, ватри апсара, бабуба. Латридрикул. И къамел дуй, полностью дӀадаьхьна гира шуна цо. Оцу шайтӀан маӀаш вай йийцича. И ца дийцича, любой хӀума дийца мегаш ду-кх цунна. И чӀогӀа дӀахьокху цо, и къамел. Огонь, и хӀун ду, да? Шегеча варит я мачо, сон просто. Давай, дийца вай, так, хӀун дийца вай? Хьажа, шайтӀа дац и малх маӀаш юкъа чекхвуьйлуш долу. И звание йолуш дуй иза, хаьий? А, юьстаг ду, и ю, Ибрахим, а, вуй, вуй. Ца, о, цунна, ала ца, а, цунна ду. Ца шуменский, ца хьомше, движение. Мила еш? Ну, тхан коьрта маьӀшеш бац. Шумерский ю боху движение. Конус, конус. Крампус буьйцу. Конус хӀунда ю, Марс хӀунда ю, Марс. Цхьа нийсаче вала йиш ю, къамел дан, цхьа жима нийсаче, жима деце вала йиш ю. Марс, хьокхуш Марс ву-кх вай цхьа, хьаькхна вай цхьа, жима болуш Марс хьокхуш, хьайоккху вай, хьаьжкӀаш. ТӀаккха? Ткъа хӀунда биллира эцциге Марс? Марс от слова сникерс. От слова планеты Марс. Марс. Нохчашна хууш хилла, что Марс — это Марс. Ну, коммунизм, цхьа Марс, цхьа жӀов. Серп и молот юьйцу а? Да, да, да. И так правильно агӀор лаца мега дари, а левый агӀор дӀа яц. Марс и молот, хӀунда биллина вари? Ибрахим, оцу стагана ницкъ боккху зрительшна, цо хӀун дуьйцу а ца хаьа, мичара дуьйцу а ца хаьа, да. Собар де, может, может, не будешь ты его это мучить, короче, пусть проспится. ЦӀе тухуш верг, ламастехь цхьа вон хӀума дагадеъча, левый агӀор шечу кхусса я правый агӀор. А пошутить. Ну, Карл Маркс, Ленин. Вывести его. Карл Маркс, да. Марс и молот, говорит, вот это. Марс и молот. Собар де, собар де. Собар де, цхьа проверка ес цунна. Хьаьж хӀун ю? Ламастехь цхьа вон хӀумаш дагатесча, левый агӀор шечу кхусса я правый агӀор. Хьажал, и хӀумаш дуй, чӀогӀа мара до цо. Марси, Колоси, цхьа, хӀо, цунах, цхьа кӀаш хуьлу-кх, кӀаш, кӀа ду-кх цигахь. И хӀунда дина дан хаьий? Я ХӀаьта доьшуш вац иза, я ша муьлххачу агӀор туйнаш туха а хьа ца дуьйцу. Вай цӀа кхочуш ду шу шен метте. Полностью, да? ДагадогӀий шуна? Маьждигаш шорта дийр ду. Юха цул тӀаьхьа шу цхьа дагӀур вац шуна, ханна баккхича ала. Ибрахим, и хьоьца къамел деш вац цунна, цхьа случайно микрофон летта, цхьа шен собутыльникашца къамел деш ву, по-моему. Степан, майра дика дӀаяккха. Степан, гӀайла, чу, Степан, къамел деш ву те. ЦӀе тухуш верг сталкер ма вац цига. Хьагуш цхьанна а дерриг. Давайте человека не будем и так, короче, да, да, да. В нехорошем состоянии находится, и приходит, да, приходит, я хуй, короче, давайте не трогать этого человека. Пусть лучше проспится. Уже тӀехь тиллинашке тӀе. Да, да, я это завтра за счёт. Завтра за счёт. Вы выключите ему микрофон, не мучайте. Суна хууш, Ибрахим, суна хууш шиъ шайтӀа ду главное. Цхьаъ хи тӀехь, трон тӀехь хиъ Ӏаш дерг ду, важа шайтӀа, малх буй, маьӀашкахо хьалаболуш дерг ду, и шиъ. Ну, тӀаккха хаьттинчарна хьан мархи баттахь дӀадоьхку аьллачунна, главное, дӀадоьхку бахара цара. Ткъа цкъа а суна коьрта чу ца деънера кхин цкъа ахь аллалц, ткъа и маьӀашкахула хьалаболуш дерг дӀадоьхку те цара, ле важа дӀадоьхку те цара, ле шиъ дӀадоьхку те цара. ЧӀогӀа привилегиш ю церан, трон тӀе Ӏаш, царна хи, трон тӀе Ӏаш ду шайтӀа дуй, и трон тӀехь ву главный чинниг яц меттиг. Хи тӀехь трон тӀехь Ӏаш ду, нагахь санна цо дагӀа даьлла зуда-майра дӀасадоккхий, тӀаккха эс тӀе охьахоуьйтуш ду цхьанна время. А кхин хӀумаш диний цо цхьа, и уже чот ца лору цара. Главное, наг зуда-майра дов даккхар ду. Да, и царский трон яц, и оцу тӀера ю-кх, и царий, халифий тронаш хуьлу-кх церий, и хӀун трон яц. Да, иштта, да, иштта хир ю-кх ша. Собар де, и развод деш дерг-м дара цигахь, и важа, наоборот, зегӀало деш дерг да дуй цигахь. И цӀа хеза дац. Он на корабле прокатался, он видел, как солнце выходит с воды и заходит. И он это запомнил. Хила вац и всё равно, вецар дохкар лелош. А и трон тӀехь йолу мутный источник хӀун ю? Цо вахь, цуьнан охьаяьлла цхьа источник ю, трон тӀехь хиъна Ӏаш волчун. И хӀун ю, мичара яьлла трон тӀехь йолу? Например, ши море хуьлу цхьаъ, например, цхьа коричневый санна хуьлу, иштта разделяться деш ма ду, и море по цветам. Цхьаъ Тихий океан бу, оцу Тихий океан юкъахь моряш ю. Но они цветами отличаться деш ду. Барьер ю царна юкъахь, каждый шина юкъахь барьер ю царна. Потому что Иштта дуй, тайса? А, бехк ма биллиш, ца хезар шуна. Отличие динера. Тихий океан ду. Самый доккха океан ду. Оцу Тихий океан чохь моряш ду. Эти моря, как они отличаются? Они волнами расходятся, цветами они расходятся. И как они разделяются? Просто по территориям там. По территориям. Вот это считается море, вот это уже океан. Да, да, кхин цхьа иштта разница яц цига. Я, например, живу вот, суна юкъахь, Англини, Францини юкъахь, например, вот, и вот океан ду. Тихий, вот, Атлантический океан ду. Море бац. Хотя она проходит между Англией и Францией. Например, Англия солнце может стать, хи чуьра хьала а баьлла, хи чуьра дӀабузур бу Англия малх. Все моря и океаны вообще в мире существующие, это один большой мировой океан. Как бы цхьа хи ду-кх иза вовшах тасда. Там за исключением Каспийского, который озеро. Да, да, но когда море сильно так изолировано, то есть у него такой узкий только проход здесь в океан, то у него, конечно же, собственная солёность, собственные локальные какие-то эти примочки. А виш моряш ду, которые открыты на, там, например, Охотское море, которое сильно вот с Тихим океаном связано, там особо разницы нету между морской водой и океанической. В общем-то, там особо разницы нет. То есть море должно быть, скажем так, сильно изолировано. Меняются цвета теста, у них же цвета разные бывают. Цвета у них, это зависит от этого, яц, планктон, не, забыл, как он называется, вот. Если он, то, например, и хлорелла дукха хилча, у неё зеленоватый будет оттенок. Если это на шийла метте, и там богат какими-то этими, не знаю, планктонами, то такой синеватый. В общем, от этого зависит, короче. Много песка там, как в Красном море, то будет такой грязно-мутноватый, там, ну, и что, связанное с составом, короче говоря. И с флорой, там, которая там есть, с этими, с разными вещами. Мелководье тӀехь цхьа бос хир бу, на большой глубине кхин бос хир бу. В общем, это, ну, это очень много там факторов может быть. Какая трава будет расти, такой цвет будет, да, примерно. Ну, трава, а чё, вот эти, хуерцы, название забыл, эти. Кораллы. И кораллы, понятно, тоже, но в море есть вот это, во-первых, планктон, вот эти мелкие рачки, которые полно везде там есть, короче, просто. И вот это, и кислород вырабатывает ещё, и водоросли ещё, и хлорелла, вот она как бы всюду там как бы разлита бывает. Немцы там хотели её рост усилить, чтобы бороться с глобальным потеплением. Цара и опыт еш, цхьа неудачный хӀума дира цара. Море, да, здесь, и цхьа гӀазкхи кӀант ву суна, ас пуьтя вайза ву суна, как бы общежитие. Сам он моряк. Он рассказывает, любые моря, океана мы отличаем от цвета воды, бах. По цвету воды мы знаем, где мы находимся. Ориентируемся по цвету воды. Ну, он имеет в виду, наверное, цхьа Саргассовое море кхаьчча, тут много водорослей, значит, и горячо, значит, это Саргассы, может, ну, это такой признак мои, они же не ориентироваться, не искать, наверное, имел в виду, что вообще ку море бу хаьа шайна по воде. Ориентироваться по этой, по GPS давно уже. Раньше по звёздам, по солнцу ориентировались. И ламаз хан муха определять еш хилла цара цу хенахь? Арабы не плавали в открытом океане. Они только у берегов плавали. Да, Мабаса, может, он поехал, увидел это, например, попал, например, в Испанию, да куда, какой-нибудь островок, ну, вокруг вода. Он в этой воде видит только, как она поднимается из воды, поднимается и в эту воду спускается, это солнце. Так он просто профантазировал. Например, был на Кавказе, он видит, там деревья растут, черешни растут, клубника растёт, люди добрые, приветливые. Так, это тоже, например, приписал. Там ещё и вода, может, ходил какой-то человек. И аят дуьйцу ма, про Зулькарнайна Искандера Дурогова, Александр Македонский, аят. Ты про это, что ли? Цигахь ду-кх, солнце увидел, что солнце опускается в мутный источник, бохуш. Это чисто вот это Ицхак вуй, персо дӀаязйина, и это история известная про этого Александра Македонского, который хотел до самого моря дойти, куда заходит солнце. То есть завоевывать еш Персия, там, Индия, Китай, до океана. Это известное его там стремление, которое он там, видимо, озвучивал. А он туда помещено, оно так в виде какой-то туьйра санна, Зулькарнайн достиг края, увидел там людей, ну, непонятно, просто для этого, для объёма. И вива, и кел новость ю-кх тхан, сан дуьйна. И цхьа вице-мэр ву-кх и Ставрополе цхьа яккхийтина. Гина шуна оцу чохь? Короче, участник СВО, Тесла. Короче, да, Мариуполь. Да. Короче, сегодня они вычислили его переписки с этим, который встретился. ЛГБТ сайт яц, вот я, встретиться, один переписка, и она, короче, сейчас движение, вовшахкхетта хилла, да. Видимо, СБУ выяснила, что это за извращенец, и вот так его подловила. Да, герой нашего времени, передача, гойтуш волуш, къематде, короче, участник СВО, Интерпол, бу вообще скандал ю-кх цига дӀайоьдуш. Такой герой, такие... Какая Да, какая страна? Да. Ещё бороться деш до, дуьхьал вахана, бороться деш, цигахь заразиться дина те цо, Тесла. Тюрьма чохь какой-то российская тюрьма, это какой-то такой ЛГБТ, чёрный ЛГБТ, чёрным юмором, драматический, трагический ЛГБТ. И чё, вы через Твиттер лацали, да? Зиг завязывается, там мух, царь. Я, помнишь, говорил что вот украинская вот эта СБУ, там, разведка, их, они самые опасные для Руси, потому что там американцы какие-то, англичане, они не могут вот так знать, как себя вести. А они вот и покушение, и терроризировать, боишь. Они идеально подходят, потому что они как бы часть этой русни были долгое время. Они с ними интегрированы. Поэтому они опаснее всего для этих. Да, изнутри боятся, да, полностью, да, и ну, да, да, да. Это такое ядерное оружие. Компактное. Да. Маршал ду шу, да. Ас стенан ойла йина хаьий шуна хӀинца? ХӀара вай цхьа тӀом болчу хенахь, дуьхьал шолгӀа, вообще за все 90-е аьлла вай. И Россияхь нохчий выявлять бан гӀерташ, уьш сецош, дӀакхоьхьуш, уьш кехаташ хоьттуш, цхьа онда, короче, тӀом бара иза Россина дӀабоьдучу нохчашца. Иза украинцашца леладой те цара и хӀума? Шорта украинцаш бу иза Россехь Ӏаш. Беженцаш, ца беженцаш, хьалхе дуьйна дехьабовларш. Иштта и нах выявлять беш, иштта царна тӀехь беш белхаш буй те церан? Думаю, да, только им проблемно это делать, в отличие от, скажем, с нами или ближе. Уьш дукха бу, ламаз бу. Уьш дукха бу, уьш иштта полностью, уьш хьалха Ӏаш дуьйна, Россиян юкъахь Ӏаш. ХӀума вай уьш, но шорта, иштта вайн тӀехь санна, и вариант атта лур яц царна, поголовно, уьш. ХӀунда аьлча, это Дукха бу, отличаться деш бац уьш. Цара даже мотт буьйцуш берш бац, Россия дехьа а бу. Цара мотт церчух дӀатар ма лой церан, хӀунда аьлча дукха разница яц. Даже украинский акцент йолу гӀазкхи мотт иза дӀашар бан хала ма бац, иза гӀазкхичунца йина при желании. ТӀаккха царна дуьхьал и тӀом балур бац цаьрга. И хаза нехан санна воккха мостагӀа ву, царна и тайпа мостагӀа цкъа а хилла вац шайн историяхь. Да, который тебя как обнутреннего знает и может затеряться в твоём этом. Какая незадача, да? Иза гӀазкхаша церан старый ранаш меттахъяха, Голодомор, ерриге движенеш яц царна тӀехь лелийна йолу. Они щас вспомнили шайн нахана тӀехь динарг. Цундела хӀинца максимально царна вон болх бан гӀерташ украинцаш бу бохкуш. Ахьа нийса бахара, уьш отличаться ца до, вай отличаться до гӀазкхашна юкъахь. Они заходят внутрь спокойно. Лелаш бу-кх уьш юкъахь. Кара ма ца хилла, кхин вухар ю иза. Атта ма дарий царна вайн тӀехь иштта шайн гӀуллакх деш сразу. Уьш царах тера ма дац, вай мел чӀогӀа гӀертачи, мел чӀогӀа маскироваться дичи, нохчий гучу ма волий. ХӀинца действительно, карма ю эр дара вай, кхин цхьа объяснение яц цигахь царна хилларг. КӀезиг нохчий боьлхур бу-кх иза гӀазкхаша да цхьа новкъа хьовзам ца беш битина. ХӀинца аэропортехь сацийна со, тӀаккха сайн дукха Ӏа ца велла, оьгӀазвахана со, цхьа а проблема яцара цара суна зацепиться дан дац, эцу таможня волчун. Нах чекхбовлийча, боху, со паспорт юьстах делла сацийна. Ас боху, со нохчи волу дела лелош ду ахьа хӀара, боху, дог даьлла кхин Ӏа ца велла, кхин ала ма дацара сан и бай. Ай, хала дӀавохуьйту со. Юха дӀа зал дӀа чу вахана, дӀа зал йолчу чу вахча, цхьа зударий ма хуьлу церан, цхьа зуда тӀе а еана, къаьстина цхьа со иза юкъа тӀе а еана, кехаташ гайта а, кехаташ дӀагайтича, уьш эцна дӀайоьду, а хӀун дан йой боху ас, щас, погоди аьлла. ДӀаяхара, юха тӀаккха ши стаг тӀевеа суна, ФСБ ю тӀееана. ТӀаккха цхьа кабинет чу виги, эццахь кхин кабинет чу ца виги, ткъа уже кораш дац, цхьа хӀума яц, кхета, внутрь дӀа чу вигира со. Да хоьтту соьга, схьа хоьтту соьга. Террористийн организаци юкъахь вуй хьо боху соьга иштта схьа. Вац бах, цхьа хӀуманна юкъахь вац со. Хьо кху дан веана боху соьга Москва. Вай иштта. Бойуш нах бара, цундела веанера со. Юха вогӀур вуй хьо боху соьга. Дера вогӀур ву бах, со хӀора шарахь вогӀур ву со. Юха ахрий кехаташ хьадел дӀавохийта сан дас. Иштта эмаш леладора цара, новкъа бора шега балла кепара дай. Де, хаттар дайтахь, ты уже в этот момент был американским гражданином или цӀера вахана вара? Гражданин вара. А, ты, будучи американским гражданином, поехал в Русню, и тебя ФСБ задерживало, да? Да, да, да. Да, вот ты отчаянный человек, что вырваться с американским гражданством прямо туда, в Русню. Сердце Русни. Ну да. Ну, соьга цхьа кехат дара, Тесла. Эца кехатехь яздина хӀун дара хаьий хьуна? Саца ма велаш хӀара аьлла яздина дара эца тӀехь. ТӀаккха со сацийначу хенахь, эца паспортнехь, цхьамма тӀе а вогӀий оццунга хӀара кехат ца гону олий вукхуьнга дац. Со сацийна латтош хӀара кехат ца гону цуьнгахь долу аьлла. Ай кехатехь яздина дара. Аса аьллера цаьрга, тӀаккха со сацор ву, дац сан. Шайн гражданин ву, сацор вац аьллера. ТӀаккха кехат хилча дика хир дара аса аьлча, кехат деллера цара. Саца ма велаш аьлла, иштта яздина дара аса тӀехь. Но всё равно ты рисковал, значит, не лучше американский баскетболист, хьа децар цара, важа децар цара, мантрех децар цара. То есть, если бы они захотели, они бы тебя тормознули. Рисковал ты очень сильно. Им бакъ ду, риском яра, да, признаю. Глупый риск, неоправданный. И этим согласен. Всё равно вай пачхьалкх ца хилча, дош яц кхетий. ХӀокхахь вогӀу, церан паспорт догӀу. ХӀуй посольствош, церниг ю паспорт догӀу, цхьа даккхойчий, например, загран дац. Дош яц кхетий, словно.